ke tataki e fakamaau. ʻA ia ʻoku talitali ai ʻetau vaʻinga, ʻa ia ʻoku naʻe kiʻi kafo ki he taha ʻa e ongo fakamaau ko ia naʻe fakafolau mai ko ē pea mei Fisi. Pea heʻikai ke toe lava ia hoko atu, ka ko eni fakataha kōmiti. Pea ʻoku loto pē ongo coach, ongo faiako fakatouʻosi ki he tokotaha ke ne fakamaau ʻa e vaʻinga ko eni, ʻa ia ko ʻAtunaisa Latailakepa. Hili ha miniti ʻe 5 mei heni, te tau toki kamata leva ʻetau fainolo ko eni. Pea ka tuku ke ʻoatu ai pē hiva ko eni. ʻOatu ai pē fasi ko eni kiate kimoutolu ko ē malava ke tau kau fakataha. Mo tau talitali ai pē tautolu ki he fainolo ko ia ʻa e Grade 5. ʻI he vahaʻa ko ia ʻa e Ako Māʻolunga Liahona, kae pehē foki ki he Kolisi Tonga. Tau teuteu atu pē kitautolu heni ki he fainolo ko ia. ʻA e Grade 5, ʻi he vahaʻa ko ia Liahona kae pehē foki ki he Kolisi Tonga. ʻA ia ko e timi ko ia Liahona, maluʻi mei he tafaʻaki fakatokelau ko ʻAtele, ki he tafaʻaki fakatonga. ʻAkahi māʻolunga atu. Hapoʻi lelei pē ia ʻe ʻAtele. Toʻo mai pē ʻo nau laku mai. Tolo fakalaka mai ʻAtele. ʻIkai ke maʻu lelei. Toʻo e pulu ko eni Teka. Foki atu ki ai ʻAtele. Ka ko ena. Takai atu. Ko e hafe ena. Kei takai mai pē hafe ko ia e Kolisi Tonga. ʻEne pē ke pasi. Ka ko e hafe ena Kolisi Tonga ʻoku kei lele pē. ʻA ia ko Soane Lehapoto. Laku. Haʻu ai pē. Feinga popu mai, ko ena ʻoku kei maʻu pē ʻAtele. Tuku hifo ai pē he loto mita 10 ko ia ʻAtele. Ka ʻoku tautea e fakamaau e timi ko ia Liahona. Timi ko ia ʻAtele ki he ʻaho ni, ongo matatolu ko ia ʻAukusitino Lavakeʻiʻaho pea mo Maluasi Manu. Huka pea Tevita Matangi. Ko e ongo houa Tevita Tuitupou pea mo Saiti Havili. Ko e ongo pelekauei ʻAlifeleti Hungalu pea mo Petro Longokava. Pea fika valu pea Sioka Tame Tupou pea mo tokoni kapiteni. Hafe ʻa Soane Lehapoto. Fesi pea Paea Sau, ongo kapakau ko Sione ʻAuʻaea pea mo ʻAlifeleti Fīnau. Sekeni ʻa ʻAmaile Sitefano pea senitā Tevisi Fekena. Kae leʻo kolo ʻa ʻOkusitino Feʻao. ʻA ia ko e toko 15 kamata ia Kolisi Tonga. Ko Liahona, ongo matatolu Semisi Langi pea mo Molonai Lavaka. Huka pea Manase Kavaliku. Ko e ongo houa Kalafitoni Maile pea mo Tevita Afeaki. Ongo pelekauei ko Liku Sosua Tuaimeiʻuta pea mo Taufa Tafisi. Fika valu pea JJ Vea Matahau. Ko e hafe ko Lutini Tupou, fesi pea Sidney Palu, ongo kapakau Tevita Fīnau pea mo Manu Taliu Mafi. Kae kehe, toʻo mai pē ʻAtele. Laku mai ʻAtele. Haʻu ai pē ʻAtele ia. Ki ʻene pē leʻo kolo, toki tuku mai ki he kapakau kae ʻikai ke knock on ia e kapakau fika 14 ko ia ʻAtele. ʻAlifeleti Fīnau. Toenga ko e timi ʻa Liahona, ko e sekeni Sosaia Penitani, senitā pea Lemeki Pulu. Ko e leʻo kolo ko Kanititeiti Paletuʻa. Pea ko e toenga ko ia e Sea Talifaki, ko Fisitalia Taufa, Davidson Malamala, Sione Kivalu, Siueli Tuifua, Fotu Fangufangu, Sosaia Fīnau, Sione Sovaleni, pea mo Sia Ka Lauhingoa. Ko ʻAtele, ko e kau talifaki, ko Sekavaea Halahalo, Siosiua Tuifangaloka, Timote Pole, Sione Taʻai, ko Sione Vamotou, ʻAniseto ʻOneʻone, Gershom Mailangi, Lopeti Palefau pea mo Tevita ʻIlangana. Kae kehe, foki mai ki loto malaʻe, Liahona. Kei maʻu pē Liahona. Toʻo pē ia e hafe. Nau laku atu ki he tafaʻaki fakahahake. Langaʻi atu. Kanititeiti Paletuʻa. ʻOsi faʻo paasi mai ai ʻa ʻAtele, ka fakafoki mai ʻe ʻAtunaisa, ʻi ai e tautea maʻa Liahona, ko e tali māʻolunga. Tautea ko eni laine mita 10. Fesi ko ia ʻa Liahona. Mākaʻi pē ka ne tukuʻi mai pē. Ko e hafe pē. Ko Lutiti Tupou. Teuteu ke nau laine ʻauti, pulu ia huka, Manase Kavaliku. Kavaliku. Tolongi atu ki loto. Toʻo lelei pē hua, faʻu ʻena molo, nau kiʻi mapaki mai pē tafaʻaki nounou. Tuku hifo ai pē loto mita 22 ko ʻAtele. Feinga atu ki ai ʻa Lutini. Ko e mata tolu ena ki heʻene hua fakafā kia Kalafitoni Maile. Takai atu kia Lutini. Tuku atu e paasi atu kia Palu. Laku atu ʻa Liahona tafaʻaki fā ke ʻova Liahona ki tuʻa. Tafe atu e tifeni. ʻAu tuku hifo pē. Kei ʻi he 22 pē. Liahona, nau laku mai. Hangatonu ia ʻe Semisi Langi. Takai atu ki ai hafe, Lutini, haʻu kia Sydney. Tolo fakalaka mai kia Taufa Tafisi. Tuku mai pē ki he kapakau. Taivaʻi atu pē laine tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu ai ʻa Liahona ki he laine tataʻo. Kapakau fika 14 ia. Manu Taliu Mafi. Fuofua poini ia, ʻoku fokotuʻu ki he fainolo ko ia e grade 5. Fokotuʻu ia he kapakau fika 14, ʻe Manu Taliu Mafi. 5, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. ʻAkahi ia. ʻIo. Ko e tuʻu e taimi ni, tuʻu maʻu e kai 5 ki he 0. Tolopu māʻolunga atu, hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Liahona. Feinga atu ki ai. Laku mai, ko ena. Toʻo pē ia he hua ko ia ʻa ʻAtele. Hao atu e hua fika 5 ko ia ʻa ʻAtele. Saiti havili. Ko e hafe. Ko e hafe ena. Lehāpoto. Laku atu. Tolo ki tuʻa ki he kapakau tafaʻaki fā ke afe mai ki loto. ʻA ia ko Sione ʻAuaea. Toʻo mai pē he senitā ʻe Fākena. Feinga atu ki ai ʻAtele. Laku mai kia Lehāpoto. Tukuʻi mai ki he huka, Matangi. Langaʻi mai Matangi. Fakafoki atu ki loto, ki he mata tolu, kia ʻAukusitino Lavakeʻiʻaho. Tali atu ki lalo. Feinga atu ki ai huka. Laku atu ʻAtele. Foʻi hū atu pea mo e tokotaha kau fōueti, kau ki ai e tautea maʻa ʻAtele. Offload mai pē ki he fika 8 kia Siokatape Tupou. ʻUnu atu pē ʻAtele. Ko e sekeni ena ʻa Maile. Setefano. Fakafoki mai ʻAtunaisa. Tautea e fakamaau. ʻAtunaisa. ʻIo, kati e ngenga mai pē ki tuʻa e tokotaha kau vaʻinga Liahona. Tautea ko eni. Kae fili kapiteni ko ia ʻAtele. Lehāpoto. Tepiʻi pē ia ʻe Lehāpoto. Haʻu kia Saiti Havili. Hangatonu ia kia Saiti. Meimei aʻu. Toʻi pea hū atu. Aʻu ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu ai e Kolisi Tonga ki he laine tataʻo, tataʻo. Ko e taha ʻene kau fōueti, ko e fika 8. Fika 8, Siokatape Tupou. Ala ke kai, māhanga, 5 ki he 5. Toe ʻene ʻaka fakahū pea mei a Paea Sau. Ko e fesi eni ʻa e Kolisi Tonga. Paea Sau. ʻAkahi Sau, ʻikai ke ola lelei, tuʻu e kai māhanga. 5 Kolisi Tonga, 5 Liahona. Foki mai ki he laine halfway. Teuteu ke kamata atu e vaʻinga, ko e hafe ena. Hafe ko ia Liahona. Lutini Tupou. Tolopu māʻolunga mai. Apoʻi lelei atu pē ʻAtele. Ko e tautea, ko e timi ko ia ʻAtele. Tuku ia atu ki he sēkeni. Fakafoki mai he fakamaau, ki he tautea. Fakafoki mai ʻa ʻAtunaisa ki he tautea. Ki he mita 10 pē. Ko e hafe ena. Soane Lehaapoto. Tepiʻi pē ia Lehaapoto. Nau lako atu pē nautolu ki he tafaʻaki fakahahake. Lehaapoto. Nau kei vaʻingaʻi mai pē tafaʻaki nounou. Fakafoki mai vaʻinga ki loto. Lako mai, haʻu ke tau toa ʻa taimi ni. Tolo fakalaka mai ki he leʻo kolo, ʻikai ke maʻu lelei. ʻE pehē fakamaau naʻe knock back. Toʻo atu pē ia ʻe kapakau. Tuku atu vaʻinga ki loto. ʻAtele, ko e mita 10 pē ena ʻAtele fakahoko e vaʻinga he taimi ni. Lako atu ki loto, kia Sau. Kaha māʻolunga mai Sau, tō e pulu ko eni, teka, ʻalu atu. Haʻu e pē ʻo ʻauti. Ki he mita 10 ko ia Liahona. Te nau line out ai nautolu, kae pulu ia Manase Kavaliku, maʻa Liahona. Ko e matatolu fika ʻuluaki ʻoku ne fakahoko e line out. Semisi Langi. Langi. Tautea filikiki, ko e tuai. Tautea filikiki. ʻIo. Tautea filikiki. ʻI he loto mita 10 pē ko ia Liahona. Lehaapoto. Lehaapoto. Tepiʻi pē ia ʻe Lehaapoto. Lako atu ki loto. Ki heʻene fika valu, kia Siokatame, feinga puke tuʻu ʻi ʻolunga. Ko ena, feinga taʻaki mai ia ʻe Liahona. Mole pulu ki Liahona. Lako atu ia ʻe Lutini. ʻAlu atu. Foki mai ki he leʻo kolo ko ia ʻAtele. ʻE ʻOkusitino Feʻao. Ko e ʻakahi ka ne feinga tuliʻi mai. Fakafoki mai. Toe maʻu pē ʻAtele. Tuku atu e vaʻinga ki he loto mita 10 ko ia Liahona. Tauteaʻi ʻe he fakamaau e timi ko ia Liahona, ʻikai ke nau tukuange e tangata. Lehaapoto. Mākaʻi pē Lehaapoto. Tuku ʻe te piki tuʻa ke line out ʻi tafaʻaki fakahahake. Pea toe ke nau line out ai. Pulu ia Tevita Matangi, maʻa e Kolisi Tonga. Matangi. Tolongi atu. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe Saita Havili. Laku mai. Ko ena, toki toʻo mai pē ia, haʻu ai pē ki he kapakau fika 14. Toe afe atu e 14 ki loto. Hangatonuʻi atu. Feinga kakalo atu. Tali atu ki lalo. Toʻi mai pē ʻAtele. Pulu vave mei he tafaʻaki nounou. ʻAlu atu ai pē ʻa Paea Sau ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Toe aʻu ai e Kolisi Tonga ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻA ia ko e fesi Paea Sau. Ko e taha ke kai ʻAtele ʻo 10, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Foʻi pulu vave ko ia. Fakatokangaʻi he hafe takai mai ko ia e fesi, e tafaʻaki nounou. Ki Kiʻi hanganoa e laine tifeni ko ē ʻa Liahona. Aʻu ai pē ki he tuliki fuka tataʻo. Manga atu, ʻAkahi, ʻalu atu māʻolunga, hangatonu atu ai pē ia ʻo hū. Ko e taha ke kai ko ia ʻa ʻAteleo 12 ki he 5 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. ʻIo. Ko ena, ko e halfway ena. Lutini. Tolopu māʻolunga atu. Hapoʻi lelei atu pē. Toe tuli atu pē Liahona maʻu. Loto mita 10 ko ia ʻAtele. Maʻu ia ʻe Liahona. Feinga atu ki ai hafe, Lutini. Fakasio ʻene kau lele pulu. Tali atu ʻi Filalo. Kau te fakamaau e timi ko ia ʻAtele. Makaʻi pē ia ʻe hafe. Lutini, tuku ia te piki tuʻa ki he laine ʻauti. Laine ʻauti tafafa hake. Teuteu ke nau laine ʻauti ai, kae pulu ia Manase Kavaliku. Maʻa e timi ko ia Liahona. Tolongi atu, ʻalu hake ki ai ʻa Taufa, Tafisi. Toʻo lelei hifo pē, nau molo ai. Mapaki atu. Toe Filalo. Ko e knock on, ʻasi mai tafaʻaki ko ia ʻAtele. Ka te nau foki mai ʻo sikalamu. ʻA ia naʻe knock on ai ʻa Liahona ia. Nau sikalamu. Ko e knock on ia, pea mei a Lehāpoto. ʻE te nau toe sikalamu pē. Ka ko e pulu ia ʻa e hafe ko ia Liahona, Lutini Tupou. Lutini, tolongi atu ki loto. Takai mai ki he vevaʻe kia JJ. Haʻu ai pē ki he fesi kia Sydney. Nounou ia atu e senitā. Lemeki Pulu. Mita 5 ki he laine tataʻo ko ia ʻAtele. Liahona. Lutini. Ki he kau fōueti. Takai mai kia Lutini, ʻoku ʻi ai e faingamālie tautea maʻa Liahona. Kei maʻu pē Liahona. Lutini. Haʻu kia Sydney. Tolo fakalaka mai. ʻIkai ke maʻu lelei. Kae fakafoki mai ki he tautea. Fakafoki mai ki he tautea. Fakafoki mai ki he tautea. Tepi vaveʻi pē ia ʻe Liahona. Aʻu atu ki he laine tataʻo. ʻIo, kiʻi taʻofi siʻi e taimi. Kae kiʻi kolosi ki he fakamaau laine ʻauti. Fakahoko fakataha konifelenisi. Ko ʻetau TMO ena. ʻIo, pehē ʻe he fakamaau laine ʻauti, naʻe knock on. ʻA ia naʻe te nau tolopu. ʻE? Tolopu pea mei he laine tataʻo. ʻA ia ko e knock on. ʻAtele. Tolopu mai. Haʻu e pulu ko eni, teka mai. Toʻi lelei atu pē ia ʻe Manutalaliu. Feinga saiti atu. Aʻu mai ki ai mo e tifeni ko ia ʻAtele. Tuku hifo ai pē loto mita 10 pē ko ʻAtele. Lutini. Ki heʻene breakaway kia Taufa Tafisi. Feinga atu kia Lutini. Lutini ki he fika 8. Ko ena. Sydney. Tolo fakalaka ki tuʻa ki heʻene kapakau fika 11. Kia Tevita Fīnau. Kei maʻu pē Liahona. Lutini. Haʻu ki loto. Sydney. Ki tautuʻa ua mai. Fakatokolahi ʻaki ʻe Leʻokolo. Kanititeiti. Paletuʻa. ʻIo. Pea fakamaau ʻa play on. Taki mai ʻe he play kavei fika fitu ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Lehaapoto. Kia Sau. Ano ʻakahi mai ʻe Sau, haʻu. Teka mai pulu ko eni, haʻu, haʻu, haʻu ai pē ki he mita ʻe 22. Te nau toe line out pē ka ko e pulu ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻI he foʻi ʻaka lelei ʻaupito eni. Maʻu e konga kelekele lahi, kae pehē foki. Toe maʻu pē ʻe he Kolisi Tonga e line out ko eni. Pulu ia Tevita Matangi, Maʻatele. Line out ʻi he fakaifo. Matangi. Line out toko nima pē, tolongi atu. Toʻo lelei hifo pē ia. Lehaapoto ki loto. Kia Sau. Sau ki heʻene senitā. Kia Fākena. Lehaapoto ki heʻene fika valu ena. Lehaapoto. Ko ena, kau lele pulu ena. Ko Maluasimanu, mata tolu fika tolu. Haʻu kia Tevita Tuʻitupou. Hangatonu ia atu ʻe Tuʻitupou. Laku mai ai pē. Sau. Tuku mai ai pē ki tuʻa. Foʻi paasi ko eni. ʻE kamata hiki hake he fakamaau ʻene fuka. ʻOku fakafoki mai ʻe Naisa. ʻA Naisa Latailakepa ko e fakamaau ia. Fakafoki mai ki he tautea. Mita 5 ki he laine tataʻo. Lehaapoto. Ngali tepi pē heni ʻa Tele. Lehaapoto. Tepi pē Lehaapoto. Ano hangatonu ia atu. ʻO tataʻo. Kiʻi tafe tifeni ʻa Liahona he ngaʻunu ko ia e kau foueti. Kae tepiʻi pē ia ʻe Soane Lehaapoto. Ano hangatonu ia atu ki he loto laine tataʻo ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake kai ko ia ʻa e Kolisi Tonga, 17, te ke lau ki ai ʻaka fakahū. Paea Sau, Mangatu. ʻAkahi, ʻalu atu tau he kolo, ʻo hū. Toe ʻunu hake kai ko ia ʻa Tele, ʻo 19, 19, ʻa Tele ki he 5 ʻa e ako māʻolunga Liahona. Moutolu ko ia ʻoku malava ke mou toki meʻa mai ko e konga ʻuluaki pē eni, konga ʻuluaki pē eni, ʻi he fainolo ko ia e Grade 5. Pea mei he Paʻake Teufaiva. Mei kakato e konga ʻuluaki ia. Pea tau break ai, pea tau toki foki mai he konga hono ua. Kae kehe, Lutini, tolopu mai ʻa Lutini, mafua e pulu ko eni, hapoʻi lelei pē ia ʻe kapakau fika 14, ʻe ʻAlifeleti Fīnau. Feinga puke tuʻu ia ʻe Liahona ʻi ʻolunga, tuku hifo pē ki lalo. Soane Lehaapoto. Kia Paea Sau, ʻakahi mai ʻe Sau, haʻu e pulu ko eni, hapoʻi lelei atu pē ia ʻe kanititeiti Paletuʻa. Leokolo ko ia Liahona. Saiti atu e tokotaha, laku atu ki loto. Ka ko ena, ʻosi aʻu mai e tifeni ko ia Kolisi Tonga, kiʻi taliʻi ai pē ia tuku hifo he halfway. Lutini. Kia Kalafitoni Maile. Fute mai ia Maile. Tuku hifo ki lalo. Tautea ʻi he fakamaau ia ʻa Tele, hua fika fā, Tevita Tuʻitupou. Lutini, mākaʻi pē Lutini ka ne ʻakahi māʻolunga mai pē ʻo haʻu ʻauti. Ki he 22 ko ia ʻa Tele, line out ʻi tafaʻaki grandstand. Teuteu ke nau line out ai, pulu ia Manase Kavaliku. Kavaliku. Line out ʻi tolima pē. Tolongi atu. Toʻo lelei hifo pē ia, Lotini ki loto kia Sydney. Sydney ki he tokotaha e kau fōueti. Foki mai ki ai ʻa Taufa Tāfisi. Offload atu kia Sosaia Penitani. Nau lakolako atu pē tafaʻaki fakahahake. Tukuʻi atu ki he kapakau ko e tafaʻaki fakahahake kia Tevita Fīnau. Afe mai ki loto. Kae homo e pulu ia. Homo e pulu. Pea meia Tevita Fīnau, meimei faingamālie hē ʻa Liahona, ke nau toe aʻu ki he laine tataʻo. Fakafoki mai fakamaau ke nau sikalamu. Kae pulu ia Soane Leapoto. Ke fakamaau sikalamu. Ke fakamaau sikalamu. ʻIo, tautea fakamaau e timi ko ia ʻAtele. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻAtele. Toe pē ʻetau miniti ʻe 4 pea kakato e konga ʻuluaki. ʻIo, mākaʻi pē ia ʻe Lutini Tupou he hafe ko ia Liahona, ka ne tukuʻi atu ai pē. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa ki he line out ʻi tafaʻaki fakahahake. Teuteu ke nau line out ai, pulu ʻe Manase Kavaliku. Kavaliku. Tolongi atu. Maʻu ia ʻe matatolu fika ʻuluaki ko ʻAtele, ʻe ʻOkusitino Lavakeiʻaho. Mole pulu ki ʻAtele, feinga atu ki ai ʻa Lehapoto. ʻI ai e tautea ia ʻe fakamaau ia. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia ʻa Liahona. Soane Lehapoto. Ngali tepi pē eni ʻa ʻAtele ia. Tepi ʻa ʻAtele. ʻIo, nau loto mita ʻe 22 pē. Vilo atu. Tuku hifo ki lalo. Feinga atu ki ai ʻa Lehapoto. Laku mai. Hū mai pē mo e sekeni. Tuku mai ki tuʻa ki he kapakau. Ko e kapakau fika 14 ʻana. Afe atu ki loto. Offload atu ki loto. Okay, ʻio. Ko ena kuo ʻosi ʻolunga fuka ko ia ʻEndulu Tonga. ʻAuti ai e vaʻe ko ia ʻAlifeleti Fīnau. Mei he laine mita 10 pē ko ia Liahona. Line out ko ia ki tafaʻaki grandstand. Manase Kavaliku maʻa Liahona. Liahona. Tolongi atu. Ko ena. Faʻoa ia ʻe ʻAtele. Mole pulu ki ʻAtele. Feinga atu ʻa Lehapoto kia Sau, Sau ki he senitā. Fakatokolahi mai ʻe Leʻokolo. Feʻao. Takai mai ki ai ʻa Fākena. Ko ena, hū atu pea mo e hū ʻa Saiti Havili. ʻOsi ʻatā e pulu ke vaʻingaʻi. Ko ena, toʻo atu e fika 8 ʻe Siokatame Tupou. Ko ena, offload, kae knock on ai. Knock on ai ʻa Tevisi Fākena ia. Sikalamu kae pulu ia Lutini Tupou maʻa Liahona. Teuteu ke nau sikalamu. Toe pē ʻetau miniti ʻe 1 pea kakato e konga ʻuluaki ia. Fakamaʻu sikalamu. ʻIkai ke fiemālie ki ai ʻa ʻAtunaisa. Ko ena ko e ua fika 4 ena ʻa Liahona, Kalafitoni Maile kuo ʻosi fakaʻilonga mai ki tuʻa ki he kau faiako ke fetongi. Kae kehe, fakamaʻu sikalamu. Takai mai ʻa Lutini. Haʻu kia Sydney Palo. Hano kahi māʻolunga mai kae ʻoka foʻi ʻaka ia ko ia. Te nau foki mai pē ʻo line out. Te nau line out ʻi he laine mita 22 ko ia ʻa Liahona kae pulu ia ʻa Tevita Matangi Mātele. Kakato atu e taimi mei tuʻa, tolongi atu, tō lelei hifo pē ia havili. Lehāpoto kia Sau. Sau kia Fākena. Feinga kakalo mai Fākena kae tali pē atu ki lalo. Lehāpoto. Tuku atu ki he fika 8. Fika 8 ena ki he fika 7 kia Longokava, hangē ha tali māʻolunga. Tautea. Tepiʻi pē ia. Haʻu ai pē kia Paea Sau ki he tafaʻaki fāifo. Havili. Tuku mai pē ki he leʻo kolo. Afe atu e leʻo kolo ki loto. Taivai atu pē laine tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu ai ʻa ʻOkusitino Feʻao ia ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Unu hake kai ko ia ʻAtele. 24. Teke lau ke ʻaka fakahū. ʻAka fakahū, ʻamanaki ke fakahoko pē ia ʻe Paea Sau. Holomui mai. Manga atu ʻa Sau. ʻAkahi, ʻalu atu. ʻIkai ke ola lelei, ko e tuʻumaʻu ai pē kai. Pea mo e kakato e konga ʻuluaki, taki ai Kolisi Tonga ko e 24 ki he 5 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Te tau kiʻi break hē, ka tau toki foki mai he konga hono ua. Kuo tau tūʻuta ki he aofangatuku ʻa e feʻauhi ʻakapulu fakaako. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he ngaahi kupu fengāueʻaki kotoa pē, ngaahi fāmili, ngaahi pisinisi tāutaha, ngaahi kautaha taʻefakapuleʻanga, kae ʻumaʻā ʻetau potungāue ki he ngaahi ngāue fakalotofonua, ʻa ia ʻoku fakamalumalu ai ʻa Nancy Fīnau, mo e tafaʻaki sipoti ʻa e MIA, ʻi he fetokoniʻaki kotoa pē ʻo malava ai ke mau fakamafola hangatonu atu ʻi he Letiō Tonga, mo e live streaming ʻi he Tonga Broadcasting Commission, TBC ʻuluaki, ʻa e ngaahi feʻauhi ʻakapulu fakaako ki he taʻu 2026. Talu eni, mei he kamataʻanga ʻo e feʻauhi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Fane Fituafe, CEO, ʻAkanesi Polotu Pāunga, pehē kia Nancy Fīnau mo e vaʻa sipoti ʻa e MIA. Frank Enterprises, ki he Small Industry, pea mo e fika telefoni 25553 kia Frank mo e kau ngāue. Sunshine Rental Cars ʻi loto Kolofoʻou, kia ʻIlaisa Toli mo e kau ngāue. Fakamālō kia ʻAisake Hotatau Fīnau mo e kautaha Fīnau Construction. Fakamālō atu ki he Jam Teau Motors ʻi he fanga ʻo Pilolevu, kia Desmond Taufateau mo e fāmili. Fakamālō kia Simana Kami mo e ʻOholei Beach Resort, pehē ki he Agnes Cafe ʻi he Domestic Airport ʻi Fuaʻamotu. Fakamālō ki he pule mo e kau ngāue ʻa e kautaha Sunrise Resort ʻo Tofoa, Family Assurance Broker ki he pule mo e kau ngāue ʻi he Harbour View Building ʻi he Hala Vuna. Fakamālō atu ki he kautaha Start Small, Dream Big ʻi he Hala ʻUnga ʻi loto Kolofoʻou, pea fakamālō ki he pule mo e kau ngāue ʻa e LV International Imports and Export Transportation. Fakamālō atu ki he Esther Motel ʻi Hala Hekoni Maʻufanga, Star Group of Business and Rental Car, kae pehē foki e fakamālō ki he pule mo e kau ngāue ʻa e Ideal Distributor. tau tūʻuta ki he aofangatuku ʻa e feʻauhi ʻakapulu fakaako. Pea ʻoku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he ngaahi kupu fengāueʻaki kotoa pē, ngaahi fāmili, ngaahi pisinisi tāutaha, ngaahi kautaha taʻefakapuleʻanga, kae ʻumaʻā ʻetau potungāue ki he ngaahi ngāue fakalotofonua, ʻa ia ʻoku fakamalumalu ai ʻa Nancy Fīnau, mo e tafaʻaki sipoti ʻa e MIA, ʻi he fetokoniʻaki kotoa pē ʻo malava ai ke mau fakamafola hangatonu atu ʻi he Letiō Tonga, mo e live streaming ʻi he Tonga Broadcasting Commission, TBC ʻuluaki, ʻa e ngaahi feʻauhi ʻakapulu fakaako ki he taʻu 2026. Talu eni, mei he kamataʻanga ʻo e feʻauhi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻoatu e fakamālō loto houngaʻia moʻoni ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue ki he Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Fane Fituafe, CEO, ʻAkanesi Polotu Pāunga, pehē kia Nancy Fīnau mo e vaʻa sipoti ʻa e MIA. Frank Enterprises, ki he Small Industry, pea mo e fika telefoni 25553 kia Frank mo e kau ngāue, Sunshine Rental Cars ʻi loto Kolofoʻou, kia ʻIlaisa Toli mo Fiefia pē ke talitali lelei kimoutolu ki he konga hono ua ko ia ʻetau fainolo ki he ʻaho ni, ʻi he vahaʻa ko ia e timi ʻa e Kolisi Tonga pea mo e Ako Māʻolunga Liahona ki he Grade 5. Tau sila eni e Grade 5 ki he taʻu fakaako ʻo e 2026. Fesi ko e Kolisi Tonga, kuo ʻosi maau mālie mai, maluʻi mai he timi Kolisi Tonga e tafaʻaki fakatokelau, maluʻi mai Liahona e tafaʻaki fakatonga. Fesi ena, Paea Sau. Sau, tolopu atu. ʻIkai ke hapoʻi ia ha taha, kae ko ena. Kei maʻu pē Liahona. Nau tuku mai pē vainga, takai atu ki he haafe. Haafe ena, ʻAno. Tukuʻi atu kia Sydney, ʻakahi māʻolunga mai Sydney. Foki mai, hapoʻi lelei pē Kolisi Tonga. Tukuʻi mai kia ʻOkusitino. Haʻu ai pē kia Fākena. Kae pehē ʻAtunaisa naʻe paasi muʻa. ʻA ia ko e tuʻu ena e kai, kei taki e Kolisi Tonga ko e 24 ki he 5, ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. ʻO ka hili pē vainga ko eni, tau teuteu atu pē tautolu ki he tau lahi, ki he tau sila ia e senior, vahaʻa ko ia e timi ʻa e Kolisi Tonga pea mo e Kolisi ko Tupou. Kae kehe, Lutini. Tolongi atu ki loto, takai mai, nau lako atu pē ki he tafaʻaki fahake. ʻI heni pē senitā, ka ne hangatonuʻi atu, Lemeki Pulu, fakafoki mai. Kia Molonai, Lavaka, Lutini, kia Sydney, Palu. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai, tō e pulu ko eni he loto mita 22, foki atu ki ai Leo Kolo ʻAtele. Feʻao, ʻAno ʻakahi fakafoki atu e Feʻao. ʻIkai ke feongoongoi heni ʻa Liahona ka ʻoku tauteaʻi offside ʻa Lutini. ʻA ia ʻikai ke feongoongoi heni e kapakau ʻa Manutaliu Mafi pea mo Leo Kolo, kanititeiti Paletuʻa. Kae knock on, pea mo e foki atu ko ē ki mui e haafe, ʻo ne hapoʻi, ʻa ia ʻoku tuʻu offside foki ia. ʻA ia ko e ʻuhinga e tautea, tepiʻi pē ia ʻe Lehāpoto. Kei ʻi ai pē faingamālie tautea maʻa e timi ʻa e Kolisi Tonga, kei hao atu pē ʻa Lehāpoto. Toki tuku hifo he mita ʻe 22. Fakafoki mai ki he tautea. Fakafoki mai ki he tautea. Lehāpoto. Tepiʻi pē ia ʻe Lehāpoto. Nounouʻi atu ʻene fika 8. ʻA ia ko Siokatame Tupou. Lehāpoto. Haʻu ai pē. Foki mai sekeni. Setefano, haʻu atu ki mui tifeni. Offside he Kolisi Tonga ia. Tauteaʻi ai ʻe ʻAtunaisa Latali Lakepa. Tautea ko eni he vahaʻa ko e laine hāfoi pea mo e laine mita ʻe 10 ko e Kolisi Tonga. Maʻu e hangatonu ia ki he kolo. Ka fili pē ʻa Liahona ke nau sikalamu. Falala pē ʻa Liahona ki he panu mamafa ko ia ʻenau kau fōueti. Ko e Tafe, Lutini Tupou. Tolongi atu pē Tupou, takai mai ki he veʻevaʻe ko ia JJ Veamatahau, ka ko e fika 8. Toʻo pē ia ʻe Tupou, ka ko e faingamālie tautea. ʻE tautea maʻa Liahona. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga, offside. Tautea ko eni laine mita 10 ko ia ʻa e Kolisi Tonga pē. Ko e hā e fili, ko e hā e fili ko ia ʻa Liahona. Ngali tepi pē ʻa Liahona. Tepi pē Liahona. Nau laku mai pē nautolu ia. Hangē kiate au ko e fika 16 ʻi loto, Fisitalia Taufa. Ko ena. Lutini kia Sydney, ʻi he fesi, tukuʻi atu. ʻI ai e tautea ko e tali fakatuʻutāmaki eni, fakafoki mai ki he huka, kia Kavaliku. Hangatonuʻi atu ʻe Kavaliku, tuku atu e vaʻinga ki he loto mita 22. Lutini kia Sydney. Haʻu ai pē kia Lemeki Pulu. Lemeki kia Taufa Tāfisi. Tāfisi ki he kapakau fika 11. Kae out ki he vaʻe ko ia ʻa Tevita Fīnau. ʻOku fakafoki mai, fakafoki mai tautea. Fakafoki mai. Fakafoki mai ki he tautea. ʻA ia, tautea ʻi ai e Kolisi Tonga, ko e tali fakatuʻutāmaki. ʻIo. Failonga mai ai pē ʻa ʻAtonaisa ki he mētiki. Ka ʻoku ou fie fakamālō kiate kimoutolu ko ia e ngaahi kautaha pisinisi. Lava ko ē ke tau fetākinima fakataha pea mo e Komisoni Fakamafola Alea ʻa Tonga. Malava ko ia ke fakamafola hangatonu atu ai ʻetau ngaahi vaʻinga mālie ko eni, pea mo fakaholomamata, pea mei he Paaki Teufaiva, ʻi he ʻaho ni, ʻaho fakaʻosi eni ʻa e ngaahi feʻauhi ʻakapulu fakakolisi ki he taʻu fakaako ko ē 2026. ʻA ia ko e ngaahi fainolo mālie ʻaupito, talu ʻetau kamata mai ʻaneuhu, tau fononga mai ai. Ko eni ko ʻetau hifohifo māmālie atu eni ʻa tautolu, ke toe mālie ange. ʻA ia, ka hili pē eni, tau hoko atu tautolu ki he tau lahi. Kae kehe. Lutini Tupou. Ko e hā e lēsoni? ʻIo, tepi pē, tepi pē ʻa Liahona ia. Tepi pē Lutini, monoʻi atu kia Molonai. Molonai ena ʻoku fute atu. Tuku hifo pē ki lalo. Feinga mai Lutini. ʻIkai ke hapoʻi lelei ia ʻe he fika 18, ʻe Sione Kivalu. Te nau sikalamu ai kae pulu ia ʻa Lehāpoto. Tautea. Tautea ʻe fakamaau. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia ʻa ʻAtele. Mole ai e faingamālie ko ia ʻa e Kolisi Tonga. ʻIo, ko pehē Liahona, ko kau eni ia he ofi ʻaupito ki he kolo, ʻe nau feinga ke nau tānaki ha foʻi poini ʻe tolu ki he papa tohi kai. Lutini Tupou, hafe pē ko ia Liahona, te ne fakahoko e ʻaka fakahū. Manga atu ʻa Lutini, ʻakahi, ʻalu atu hangatonu pē ia hū. Lakaikaio 8 ki he 24. 8 ʻa Liahona, 24 ʻa e Kolisi Tonga. Foki mai pē ki he halfway, kei toe lahi ʻaupito e taimi ia. Kei toe lahi ʻaupito pē taimi ia. Paiasau, tolopu mai. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Liahona. Feinga atu ʻa Tele ke ne counter ruck. ʻI ai e tautea. ʻI ai e tautea. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Tele. ʻIkai ke roll away. Lutini. Mākaʻi pē ia Lutini. Ka ne tukuʻi atu pē ki he laine ʻauti tafaʻaki hake. Manase Kavaliku, ke ne fakahoko e laine ʻauti. Laine ʻauti nounou pē ʻa Liahona ia. Tolongi atu, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Taufa Tāfisi, maʻa Liahona. ʻEne pē, ʻene pē ke ne paasi, toki tukuʻi mai, ʻova maʻa Liahona. Haʻu ai pē ki he fika 8, ka tali ʻo homo e pulu ia. Pea foki maʻa Liahona ki mui. Pea ʻoku toʻo atu ko e pulu, ka ʻoku ʻikai knock on. Knock on, pulu ia Lehāpoto. Teuteu ke sikalamu, pulu ia Lehāpoto. Maʻa ʻAtele. Tautea fakamaau e timi ko ia Liahona. Tepiʻi vave pē ia Lehāpoto. Langaʻi atu. Falaka atu he laine mita 10. Tuku atu e vaʻinga ki he loto mita 10 ko ia Liahona. Feinga atu. Toʻo pē he fika 8. Huʻi atu. Ko e fika 8 ena. Siokatame Tupou. ʻI ai e tautea maʻa ʻAtele. Tautea ʻe fakamaau. Fakafoki mai. Ko e māka ē. Foki mai ki he māka. Loto mita 22 ko ia ʻa Liahona. Fili ai pē. Fili ai pē ʻAtele ia. Ke nau ʻaka ki he kolo. ʻIo. Fili ʻAtele ke nau tānaki ha poini ʻe tolu. Ki he papa tohi kai. Ko e ngaahi vaʻinga ko ē ʻaho ni, ko e tuʻunga ko ē ʻoku ʻi ai e vaʻinga ko e fainolo. Hā pē ha faingamālie ʻe maʻu ai ha kai. Ko e fili totonu. Kae kehe, manga atu, ʻAkahi, ʻalu atu, hangatonu pē ia hū. Toe ʻunu hake kai ko ia ʻAtele, ʻo 27. ʻUnu hake kai ko ia ʻAtele ʻo 27, ki he 8, ʻa e ongo māʻolunga Liahona. Kei toe lahi pē, kei toe lahi pē ʻetau taimi ʻa tautolu. Lutini, pea mei he halfway. Ko ena, feinga atu. Ko e mata tolu ena tuʻu hafe. Kia Paeasau. ʻAkahi māʻolunga mai pē ia haʻo ʻauti. Laine ʻauti tafaʻaki fakahahake, fakahihifo. Kei kole atu pē kiate kimoutolu ko ia ʻoku malava ke mou kau fakataha mai ko ē heʻetau peesi Tonga Broadcasting live streaming. Lelei ʻaupito ke fakahoko pē ha ngaahi lea, ko e poupou pē ki heʻetau fānau. Ko e kole pē ke ʻoua te ke fai ha lea taʻetaau, ʻoua te ke kātaki, ʻoua te ke ʻomai ho loto mamahi, ʻo ke feinga ke tuku mai e ngaahi komeni ko ia ʻi heʻetau peesi. Ko e kole pē, fakahā pē ho fiefia ki ha pasipasi. Pea mo ha ngāueʻaki pē ha lea ʻoku taau. Kae kehe, ko e huka talifaki ena ʻa Liahona. Tolongi atu pē ʻi muʻa. Feinga fakaʻapaʻapa paasi. ʻA ia ko Fisitalia Taufa ko e huka talifaki ia. Ko e huka talifaki ia. Tautea e fakamaau ʻAtele. Mākaʻi pē ia ʻo tukuʻi mai pē ki tuʻa. Kole atu ki he ongo meʻalele laiseni B, 2219. Ko ena, Fisitalia. Tolongi atu. Tepiʻi hifo. Toe faʻoa mai pē Liahona. Ko e hafe talifaki ena ki loto. Sosaia Fīnau. Laku atu. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Liahona. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Liahona. Mākaʻi pē ia ʻe Soane Lehāpoto, ka ne tukuʻi mai ki tuʻa ki laine ʻauti ʻa Tavaki Grandstand. Teuteu ke nau laine ʻauti kae pulu ia Tevita Matangi Maʻatele. Matangi, tolongi atu. ʻAlu atu, toʻo lelei hifo pē ia. Lehāpoto. Tukuʻi atu ki he fika 7. ʻIo, tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa ʻAtele, ko hono puke e pulu. Tonu ʻaupito e taimi ko ia pea meia Sydney Palo. Kae kehe, tukuʻi mai pē ki tuʻa. ʻUnu atu ai pē ʻa Liahona ki he mita 10 ko ia ki he laine tataʻo ʻa e Kolisi Tonga. Huka talifaki, Fisitalia Taufa. Tolongi atu pē ʻi muʻa ki he breakaway kia Taufa Tāfisi. Feinga atu ki ai ʻa Sosaia Fīnau. Tolo fakalaka ki loto. ʻOsi aʻu ki ai pea mo e tifeni ko ē ʻa ʻAtele. Tō pē ʻa ʻAtele. Nau laku atu. Faʻoa paasi ʻa Liahona. Faʻoa paasi ʻa Liahona. Humu atu ʻa Liahona. Talia Tuʻifilau. Loto mita 22 ʻa ʻAtele fakahoko e vaʻinga. Feinga atu ki ai ʻa Liahona ka ko e hā e lau e fakamaau. ʻIo, fakafoki mai pē ki he ʻuluaki knock on. Fakafoki mai pē ki he ʻuluaki knock on. ʻIo, ko e sikalamu ena, pulu ia Lehāpoto. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Liahona. Ko e mata tolu ai pē. Soane Lehāpoto. Mākaʻi pē ia ʻe Soane Lehāpoto. Ka ne tukuʻi mai pē ki he laine ʻauti tafaʻaki fakaʻifo. Teuteu ke nau laine ʻauti ai, pulu ia Tevita Matangi, maʻa e Kolisi Tonga. Tolongi atu. Toʻo lelei hifo pē ia. Havili. Lehāpoto kia Sau. ʻAno pomuʻi māʻolunga ki ʻolunga. Faliki atu. Kae kehe hapoʻi lelei he kapakau fika 11. Feinga atu kia ʻAtele ke nau kauntaraki. ʻIo. Tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia ʻa Liahona. Tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia ʻa Liahona. ʻI he foʻi counter ruck ko ia pea mei he timi ko ia ʻa Kolisi Tonga. Ko ena, toe kaniseli pē ʻaka ki he kolo kae mākaʻi. Tukuʻi mai pē ki tuʻa. Ngali feinga pē Kolisi Tonga ki he laine tataʻo. ʻIo. Fetongi atu. Fakatokangaʻi tōtō atu ki loto e fika 19 ko ia ʻa Liahona. Siueli Tuʻifua. Hū atu ʻa Siueli ʻo fetongi mai ʻa e kapakau fika 11, Tevita Fīnau. Tolongi atu. Toʻo lelei. Lea poto ki loto kia Sau. Sau kia Fākena. Meimei homo. ʻIo ko ena. Tā ko ena naʻe knock on pē. Knock on pē ʻa e senitā, Tevisi Fākena. Laku atu. ʻAtele, tautea fakamaau e timi ko ia ʻa ʻAtele. Laku atu. Ko ena, kei fute mai pē Liahona. Ko ena, ko Liahona. Liahona. Kei maʻu pē Liahona. Kae lau e fakamaau, ʻio naʻe knock on. Foki mai ke nau sikalamu. Pulu ia e haafe talifaki. ʻA ia ko e haafe talifaki ko ia ʻa Liahona ko Sosaia Fīnau. Ko ia ko e haafe talifaki ia. Tolongi atu ki loto. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai ʻe Sydney. Knock on ai ʻa Siueli Tuʻifua ia. Te nau foki mai ʻo sikalamu. Foki mai ʻo sikalamu. Pulu ia Soane Leapoto. Soane Leapoto. ʻE faka sikalamu. Tautea fakamaau e timi ko ia ʻa ʻAtele. Tepiʻi pē ia Liahona, nounouʻi atu. Takai mai ki he haafe. Tuku atu ki loto. Liahona. Ko ena, Sydney Palu ena. ʻIkai ke ʻilo Sydney pe lele ki hema, pe lele ki mataʻu. Fīnau. Laku atu ki loto. Tukituki atu ʻa Liahona. Liahona, kei maʻu pē Liahona. Ko ena. Kei maʻu pē ia timi ko ia ʻa Liahona. Feinga atu e haafe. Laku mai. Hangatonu ia atu e fika 8. Tali atu ki lalo. Loto mita 10 ena ʻa ʻAtele. Fuli atu e vaʻinga tafaʻaki fā-hake. Mata tolu fika tolu ena taimi ni. Tuku ia atu kia Sydney. Laku atu ai pē ʻa Liahona ia. Knock on ia e fika 20 ko ia ʻa Liahona. Tepi pē ʻa Liahona ia, ko e matatolu ena. Molonai Lavaka, haʻu ai pē ki he fika valu kia JJ Veamatahau. Takai atu ki he hafe, Sosaia. ʻIo, nau laku atu. Tō atu he senitā, Lemeki. Tuku hifo ai pē ki lalo. Feinga atu ʻa Liahona, Sosaia. Laku mai. Ko ena. Ke tukutuku fakafoueti atu pē ʻa Liahona. Tolo fakalaka mai Liahona ia. Haʻu ai pē ki he fika 19. Kia Siueli. Tali pē atu ki lalo. Takai mai ki he hafe, Sosaia Fīnau. Ki loto. Ki he fika valu, haʻu atu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Haʻu ai ʻa JJ Veamatahau, fika valu ko ia ʻa Liahona, ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻUnu hake kai ko ia ʻa Liahona ʻo 13. Tokelau ke ʻaka fakahū. Tau ʻi he kuata fakaʻosi tautolu ʻi he taimi ni. Ko ena, holomui mai. Sosaia Fīnau ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. Manga atu, Fīnau. ʻAkahi, ʻalu atu hangatonu pē ia. ʻO hū. Toe taha ke kai ʻa Liahona, 15. 15 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona ki he 27 ʻa e Kolisi Tonga. Ko ena, ʻunu atu ai pē ki he halfway. Paea Sau. Sau. Pea mei he halfway. Tolopu māʻolunga atu ʻa Sau, ʻalu atu. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe Liahona. Toki tuku hifo ia loto mita 10, feinga atu kia Sosaia Fīnau. Laku mai. Offload ko ena. Vainga pē. Tuliʻi atu pē ia. Toe maʻu pē ʻAtele. Feinga maʻa ʻAtele. Ko Paea Sau ena, toʻi. Feinga ke ne huʻi atu. Takai atu ki ai ʻa Lehāpoto. Humu pē ʻa Lehāpoto ka ko ena. Laku atu. Ko e hua fika nima ena. Saiti Havili. Lehāpoto, ʻene pē ke paasi ka ne feinga huʻi atu. Toe fakafoki mai kia Havili. Kei maʻu pē ʻAtele. Toʻo pē Sosaia Tuifangaloka. Tukutuku fakafoueti atu ʻAtele. Fika valu ena, Siokatame Tupou, taliʻi homo e pulu ia. Nokoni ai fika valu ia. Ka ko ena, fetongi atu, hū atu pea mo e fika 20 ʻAtele. Sione Vaomotou. Hū atu ʻa Vaomotou ʻo fetongi mai e matatolu fika tolu. Maluasi Manu. Ko ena, ko e fika 23 ena ia, ko Heke Mahafi. Lauhingoa. Tolongi atu pē Lauhingoa. Toʻo mai Lauhingoa. Feinga tolongi fakalaka mai. Toe maʻu pē ʻAtele. Offload mai pē kapakau. Lomiʻi fai pē he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Foʻi taʻetokanga ia pea mei Liahona. Toe maʻu ai e faingamālie ia ʻAtele ia ʻo nau tataʻo. Taha ke kai ʻAtele ʻo 3-2, Tokelau ke ʻaka fakahū. Toe ʻunu ʻa e kai ko ia Kolisi Tonga, 3-2. Paea Sau. Teuteu ke ne fakahoko e ʻaka fakahū. Manga atu, ʻakahi, ʻalu atu, ʻikai ke ola lelei. Ko e tuʻu ai pē kai. 3-2 ʻa e Kolisi Tonga ki he 1-5 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Foki mai, foki mai ki he halfway, kamata atu e vaʻinga. Kiʻi sokaʻi mai pē, kae toʻo mai pē ia ʻe ʻAtele. Toʻo mai pē ia he fika valu, sioka tape Tupou, afe ki loto. Tupou, toe afe mai. Tuku hifo ai pē ki lalo. Toʻo pē ia, ʻi eni pē. ʻAtele ena he loto mita 22 ko ia ʻa Liahona. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Liahona. Lehaapoto. Lehaapoto. ʻIo, fili ʻa ʻAtele ia ke nau ʻaka ki he kolo. Toe pē ʻetau miniti ʻe 2. Pea kakato e vaʻinga ko eni ʻi he fainolo ko ia ʻa e Grade 5. Paea Sau. Paea Sau, mānava, manga atu. ʻAkahi pē ia Sau, ʻalu atu, ʻo hū. Toe ʻunu hake kai ko ʻAtele ʻo 3-5 ki he 1-5. 3-5 ki he 1-5 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Foki mai ki halfway. Tolopu māʻolunga. ʻAlu atu. Hapoʻi lelei pē ia. Tali atu ki lalo. Feinga atu ki ai, ko e hafe talifaki ena ki loto. Vaomotou. ʻAkahi māʻolunga mai ki mui. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Liahona. Offside. Toe pē lau sekoni. Pea kakato e taimi. Paea Sau, mākaʻi ka ne ʻakahi mai ʻo haʻu ai pē ʻo out. ʻOku ou tui ko e pulu fakaʻosi. Hūkā ena. Tevita Matangi, tolongi atu. ʻIo, hipa, ʻikai ke hangatonu ʻa e lainauti. Tautea filikiki. Pulu fakaʻosi ena. Pea mo e kakato atu e taimi mei tuʻa. ʻIo, ko ena, kei lako atu pē ʻa Liahona. Ko ena, nokoni ai ʻa Liahona ia. Pea ko e lava kakato ai pē ia ʻa e tau sila ki he Grade 5. Toe ʻave pē pea mo e sila ko ia e Grade 5 ki he Kolisi Tonga. Ikuna ki he kai ko e 3-5 ki he 1-5 ʻa e Ako Māʻolunga Liahona. Ka tau teuteu atu tautolu ia ki he tau lahi ko ia ʻaho ni, ʻi he vaʻa ko ia timi sinia. Fainolo ko ia sinia ki he 2026 ʻi he vaʻa ko ia timi ʻa e Kolisi ko Tupou, pea pehē foki e Kolisi Tonga. pasipasi mai e timi ʻa Tupou. Kapiteni ʻo e timi ʻa Uēsite Tonga ʻi he sinia ʻo e taʻu ni. Ko ena ko e ongo timi fainolo ena, pea ʻosi loto malaʻe. Timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Kātoa ʻenau fakaʻapaʻapa. Mālō, mālō ki he kapiteni, na fakaʻapaʻapa, lau ko eni na veesi lauloto. Ko e Pilinisi ʻApolo. Ko e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, kae pehē foki e timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Ko e timi ko e Kolisi Tonga ki he ʻaho ni, ko e ongo matatolu, ʻoku ʻi ai ʻa Simiki Fevaleaki pea mo Pahulu Toʻoa, huka pea ʻAfa Pakalani. Ko e ongo hua ʻoku ʻi ai ʻa Fatafehi Paonga pea mo Kitione Sau. Ongo breakaway ʻoku Pauli Tone pea mo kapiteni Tuʻimoana Tai. Fika valu pea Sakalia Naufahu, hafe pea Tevita Vailahi. Fesi ʻa Paula Halauafu. Ko e ongo kapakau ia Taniela Kulikefu pea mo Moʻunga Leʻao. Pea sekeni pea Semisi Toʻa, senitā ʻAukustino Pasikala. Pea leokolo mei mui ʻa Sepeti Lātū. Ko e toenga ko ia e Sea Tali Lavea, ʻoku ʻi ai ʻa Sione Lolo, Feleti Mafi, Milan Hola, Adrian Pole, ko Joe Foliaki, ʻUla Vaitafe, pea mo ʻIlaisa Fihaki, pehē foki ʻa Louis Senth, pea mo Sosaia Pasikala. Ko e timi ko ia Toloa ki he ʻaho ni, ko e ongo matatolu ʻoku ʻi ai ʻa ʻAtonio Minoneti, pehē foki ʻa Fifita, huka pea Tavake, ʻa ia ko e ongo hua ʻoku ʻi ai ʻa Saumaki pea mo Paletuʻa. Ongo breakaway ʻoku ʻi ai ʻa Lātū pea mo Siale, fika valu ʻa ʻAisea. Ko e hafe, Lea ʻAitoa, fesi pea Mafi, sekeni ʻa Ngata. Ko e senitā, ko Kakau Fakatuʻi. Ongo kapakau ia Tuifangaloka pea mo Lolo Manaia, pea leokolo mei mui ʻa Kāinga. Ko e Sea Tali Lavea ʻoku ʻi ai ʻa Sinipata, Fifita, Saulala, ko Tuliki Hakau, pehē foki ʻa Lolohea, Soane, Sailosi, Taukapo, Tupou Mālohi, Kisina, pea mo Taueli kae pehē kia Mafeleʻo. Ko e timi ia, ko e ongo timi ia. Ongo timi ia ki he ʻaho ni. Kau teuteu atu pē he ki he kick-off ko ia ʻetau vaʻinga. Tolo. ʻIo, kick-off atu e vaʻinga. Hapoʻi lelei pē ia ʻe Vailahi. Nau fakamaʻu ai pē ai. Tuku mai ki he tokotaha kau fōueti. Vailahi. Fakasio ʻene fesi. Tukuʻi atu kia Sepeti. Hano pamuʻi māʻolunga mai. Hapoʻi lelei atu pē ia. Aʻu atu ki ai pea mo e tifeni. Feinga atu ki ai. Ko e kakau fakatuʻi ena ko ʻikai, Kainga. Kainga. Tuku atu. Taliʻi fefeka pē ʻo tuku ki lalo. Feinga atu. Toloa ʻikai ke feongoongoi. Feinga atu ʻAtele. Feinga atu. Loto mita 22. Lea e toa. Hano ʻakahi māʻolunga mai. Hapoʻi lelei atu pē ia. Ko ena. Takai mai. Feinga huʻi atu. ʻOsi taliʻi pē ʻo tuku ki lalo. Feinga atu ki he hafe. Laku atu ki loto. Ki he hua. Ia Sau. Feinga mai hafe. Haʻu ai pē. ʻOkusitino Pasikala kae knock-on ai kapiteni ia. Tuʻimoana Tai. Fakafoki mai ki he lau sikalamu. Fakafoki mai ki he lau sikalamu. Pulu ia Toloa. Teitei ke nau sikalamu, pulu ia Leaʻaetoa. Tolongi atu pē Leaʻaetoa, takai mai. Laku atu ki loto, kia Mafi, feinga mai. Leaʻaetoa, laku atu kia Sailoki, tuku hifo, loto mita ʻe 10 ena. Leaʻaetoa, hano ʻakahi māʻolunga mai ki mui. Sepeti, knock-on ai ʻe Leʻokolo. Leʻokolo ko ia ʻAtele, ʻikai ke ne hapoʻi lelei, Sepeti Lātū. Te nau ʻunu atu ʻa Toloa ke nau sikalamu ʻi he loto mita 10. ʻUnu atu ʻa Toloa ke nau sikalamu, pulu ia Leaʻaetoa. Fakamaʻu e sikalamu taimi ni. Tolongi atu pē Leaʻaetoa, takai mai ki he vevaʻi ko ē ʻa ʻAisea. Toʻo mai pē Leaʻaetoa, haʻu ai pē kia Kakau Faʻatuʻi, nau lele soni mai, Mafi. Taliʻi atu ki lalo. Leaʻaetoa, haʻu ai pē Tavake Nounou, ko e huka ena, Tavake. Leaʻaetoa ki loto, ki he hua, takai atu ki ai hafe, Leaʻaetoa. Laku atu ki loto, Mafi. Tukuʻi atu, ke ne sekeni, kia Ngata. Taliʻi fefeka pē atu ki lalo. Leaʻaetoa, fulihi atu pē vaʻinga tafaʻaki fake. Nau laku atu ki tuʻa. Hangatonuʻi atu ʻe Lolomanaia. Feinga atu ko Leaʻaetoa. Feinga pick and go atu ʻa Toloa. Tukutuku fakafōueti atu ʻa Toloa. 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 Ko ena. Tukutuku fakafoueti atu. Toloa. Ko ena. Kei ʻunu atu pē ʻa Toloa. Tātānaki atu e kau foueti. Feingata Toloa. Aʻu atu ki he laine tataʻo. ʻIo. Te nau foki mai ki he tolopu pea mei he laine tataʻo. Te nau tolopu pea mei he laine tataʻo. Tolopu mai ʻa ʻAtele. Tolopu mai ʻAtele. Ko ena. Maʻu pē ia ʻe Toloa. Kei takai atu pē mo Toloa. ʻAuti. ʻAlo ʻauti. ʻA ia te nau Laku mai, ko ena Toloa. Hapoʻi lelei atu pē ia. Ko ena. Kei fakahoko pē vaʻinga he konga kelekele ko ia ʻAtele, Mafi, tuʻu haafe, nounou atu e pele kau fika ono, Lātū. Tale tuʻu filalo, takai atu e haafe, Leaʻaetoa. Tuku atu e vaʻinga ki he hua fika fā. Kia Paletuʻa. Nounou atu ʻa Fifita. ʻIo, ʻa e knock on. ʻA e knock on. Pea mei Toloa. ʻA e knock on pea mei Toloa. Te nau sikalamu ai ʻi he veʻe laine mita 22 pē ko ia ʻAtele. Pulu ʻa Tevita Vailahi maʻa e Kolisi Tonga. Tolongi atu ki loto. Takai mai ʻa Vailahi. Laku mai. ʻAkahi mai ʻe Halauafu. Tō e pulu ko eni. Teka mai pē ʻo haʻu ʻauti. Haʻu ia ʻauti mai ʻi he mita 10. Mita 10 ko ia ʻa Toloa. Pulu pē ia ʻe huka Toloa. ʻA ia ko Tavake. ʻA ia ko e timi lisi ko eni ʻa Toloa, ko e fakaikū pē eni ʻoku ʻomai. ʻIkai ke tolongi atu ʻe Tavake. ʻOku ʻikai ke hangatonu. ʻA ia te nau sikalamu ai nautolu. Te nau sikalamu, pulu ia ʻAtele. Te nau sikalamu, pulu ia ʻAtele. Pulu ia ʻa Tevita Vakalahi. Vailahi. Tolongi pē Vailahi. Tekelele mai ʻe Toloa. ʻIo. Mole ai e fakamālie ʻa e Kolisi Tonga. Te nau toe sikalamu pē. Te nau toe sikalamu pē. Kae pulu ia ʻa Leaʻaetoa maʻa Toloa. Pulu ia Leaʻaetoa maʻa Toloa. Te nau sikalamu, pulu ia Leaʻaetoa. Leaʻaetoa. Fakamaʻu e sikalamu. Tolongi atu ki loto. Takai atu ʻa Leaetoa. Tuku atu kia Mafi. Hano ʻakahi māʻolunga mai Mafi. Haʻu ki ai ʻa Sepeti. Hapoʻi lelei pē ia ʻe Sepeti. Hangatonuʻi mai Sepeti. Ko ena humu, ka ne tukuʻi mai kia Tai. Ko Tuimoana Tai ena. Tuku atu vaʻinga ki he mita 22. Mita 22. Laku atu ʻa ʻAtele. Ko ena, ko e breakaway ena, fakapapae. Tukuʻi atu kia Leao. Tali atu ʻi Filalo. ʻI ai e faingamālie mai timi ko ia ʻAtele, ʻi ai e tautea. Hangatonuʻi atu. ʻAtele. Vailahi, haʻu kia Halauafu. Tuku mai ki he kau fōueti, nounouʻi mai. ʻUnu mai ʻAtele. Haʻu kia Halauafu. Tuku mai pē kia ʻAkusitino. Haʻu pē kia Sepeti. Takai atu pē ʻa Sepeti ia ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Haʻu ai Kolisi Tonga ki he laine tataʻo, tataʻo. Ko e leʻo kolo, Sepeti Lātū. Ko e fuofua poini ia, fokotuʻu ia he Kolisi Tonga. Toe ʻene ʻaka fakahū meia Paula Halauafu. ʻAkahi, ʻalu atu, hangatonu pē ia, hū. Toe ʻunu hake kai ʻa ʻAtele ʻo 7. Taki ai Kolisi Tonga, 7 ʻa ʻAtele, ki he 0 ʻa e timi ko ia Toloa. Foki mai ki he halfway. Foki mai ki he laine halfway. Ke kamata atu e vaʻinga. Lea e toa. Teuteu ke kamataʻi atu e vaʻinga, kick off atu. Pea mei he laine halfway. Maʻa Toloa. Lea e toa. Tolopu atu ʻa Lea e toa māʻolunga. Hapoʻi lelei mai pē ia ʻe ʻAtele, ʻano hangatonuʻi mai. Loto mita 22 pē ʻa ʻAtele. Feinga atu e hafe. ʻIo. Nau vaʻinga atu ai pē, ka ʻoku mole pulu ia. Toʻo mai ia ʻe Lolomanaia. Maʻa e timi ko ia Toloa. ʻIo, knock on, te nau sikalamu he loto mita ʻe 22 ko ia ʻAtele. Pulu ia ʻa Lea e toa. Pulu ia Lea e toa. Fiefia pē ke talitali lelei ʻa Tonga hono kotoa, pehē foki ʻa e talitali lelei ʻa Mōsese Taupaki, ka ko e taha e kau tokoni faiako ʻa e timi sīnia ko eni ʻa e Kolisi ko Tupou, ka kuo hiki fonua atu ki he ʻIkale ki ʻAmelika. Mālō ʻaupito Mōsese he kau mai heʻetau polokalama, ka ko ena Lea e toa. Nounouʻi atu. Loto mita 22 eni Kolisi Tonga. Ko ena. Tukituki fakafoueti atu. Mapaki atu. Toloa. Toloa ena. Tānaki atu e kau foueti. Ko ʻAtonio Minoneti. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻAtele. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻAtele. Ko ena. Fakamaau ena kuo lue atu. Toe taha atu e fakamaau, ko e ʻikai ke ne tuku e pulu he feituʻu ko ē naʻe fakahoko ai e tautea, ka ne toe toʻo. Kae kehe, Lea e toa, ʻakahi ia ʻo ʻalu ia ʻo ʻova ia he laine mate. Ko e fehālaaki ia pea mei he Kolisi ko Tupou. Te nau foki mai ki he mita ʻe 22 ke nau tolopu mei ai. Kamata atu e vaʻinga pea mei he mita ʻe 22. Halauafu. Tolopu mai ʻa Halauafu. Tō e pulu ko eni, teka mai pē ia ʻo Hau ʻauti, laine mita 10. ʻIkai ke aʻu mai ki ai ʻa Tuifangaloka. Pea ne tukuange ai pē ia e pulu. Kae kehe, te nau laine ʻauti kae pulu pē ia Tavake maʻa Toloa. Tavake. Tavake. Ke ne fakahoko e laine ʻauti. Tolongi atu. Toʻo lelei hifo pē Paletuʻa. Faʻu e molo ia Toloa. Feinga ke nau tekelele mai. Ka ko ena. Mapaki atu pea mo Tavake. Huka ena. Tali atu ki lalo. Lea e toa ki loto kia Mafi. Mafi. Kia Kakau fakaʻatuʻi. ʻAno kiʻi tuku ki mui kia Sepeti. Sepeti. ʻAkahi mai. Hapoʻi lelei atu pē Tuifangaloka. Ko Tuifangaloka ena. ʻOva mai ʻa Toloa. Haʻu. Ko ena, fika valu ena. Hangatonu ia ʻa Anitoni. Ko e hua ena tuʻu hafe. Tuku atu ki loto kia Tavake. Feinga atu ʻa Toloa, loto mita ʻe 22 ena ʻAtele, lea e toa. Kia ʻAtonio, Mafi, tuku atu ki tuʻa, Kakau fakaʻatuʻi, laku atu ʻa Toloa ki tuʻa, ki Tavake fahake. Feinga atu, ʻoua e knock on, pē fakamaau naʻe knock on, knock on pea mei Toloa. Te nau sikalamu ai, pulu ia ʻa ʻAtele. Mole faingamālie ko ia e Kolisi ko Tupou. Tautuaʻa ko ia Toloa, meimei ʻi he, ko Kakau fakaʻatuʻi foki ko e, ʻo faʻa ʻi he kapakau, ka ko eni ʻoku ʻi he senitā. Pea taha mai ʻa Ngata ia, mei he fesi ʻo Tuʻu Sekeni, kae fesi ʻa Mafi. Ka ʻi he kapakau fika 11 ʻoku ʻi ai ʻa Tuifangaloka. Taha ia e kau star e Kolisi ko Tupou pea mei he sipoti ʻatelita. ʻOku ʻi ai e tokanga makehe kia Paula Halauafu. Ngali faingamālie pē Halauafu. Foki atu e vaʻinga, ngali faingamālie pē ʻa Paula Halauafu. Fesi ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Hafe, Tevita Vailahi. Hafe ko e Kolisi Tonga. Fakamaau sikalamu. Tolongi atu ki loto. Toʻo mai pē ia ʻe Vailahi. Haʻu kia Sepeti. ʻAno ʻakahi māʻolunga mai Sepeti. Ko ena, hapoʻi lelei atu pē Tuifangaloka. Tuku atu, paasi atu kia Kāinga. ʻOsi aʻu mai ke tifeni, ke fute atu pē ʻa Kāinga. Tuku hifo ai pē ki lalo. Lea e toa. Ko ena, ko e hua fika nima ena Toloa. Hao atu. Hao atu e hua fika nima. Feinga ke ne offload. Feinga ke ne offload. Lea e toa. Sio ki loto. Haʻu e piki ki loto. Ko ena, taliʻi fefeka pē ia ʻo tuku hifo ki lalo. Loto mita 22 ena. Mafi. Kia Kakau Fakatuʻi. Haʻu ai pē kia Kāinga. Kāinga. ʻOsi aʻu atu ke mo e tifeni ko ē ʻa ʻAtele. Tuku hifo ai pē ki lalo. Feinga atu ki ai e fesi. Mafi. Laku atu ki loto kia Paletuʻa. ʻOsi taliʻi lelei pē ʻa Paletuʻa. Feinga atu ki ai ʻa Lea e toa. Hafe ena. Vai e tautea. Ko e offside, laku atu ʻa Toloa ia. Ko ena, ʻAisea, ʻAisea ena. ʻAisea, aʻu atu ki he laini taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo. Aʻu ai ʻa Toloa. Aʻu ai e fika 8, Sailoki ʻAisea. Fika 8 ia Toloa, kia Tuliki Fuka ʻo taʻotaʻo. Ala kaikai ʻo 5, 5 ki he 7. Sailoki ʻAisea. ʻIo, ko ena. Teuteu ke fakahoko e ʻaka fakahū. Pea mei he tuliki line out ʻi he tafaʻaki hake. ʻA ia ko Mafi, fesi pē eni. Fesi pē eni te ne fakahoko e ʻaka fakahū ko eni. Manga mai ʻa Mafi. ʻAkahi, haʻu hangatonu pē ia. ʻIkai ke ola lelei e ʻaka ko ia. ʻA ia, ʻoku tuʻu maʻu ai pē ʻa Toloa ko e 5. 5 Toloa, kae 7 ʻa ʻAtele. Kei taki ʻa ʻAtele ko e 7 ki he 5. Kei toe lahi ʻaupito e taimi, konga ʻuluaki pē eni. Kapau ʻoku mālie pē konga ʻuluaki, ʻoku ʻalu ai e konga hono ua. Foki mai ki he laini halfway, Paula Halauafu. Kamata atu e vaʻinga pea mei he halfway. Halauafu, tolopu mai. ʻIkai ke maʻu lelei ia. Knock on ai ʻa Mafi ia. ʻIkai ke hapoʻi lelei he fesi. Foki mai ki he lau sikalamu. Mita nai 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa. Mita ʻe 5 ki he line out ʻi tafaʻaki fakahihifo. Line out ko ia tafaʻaki ki he grandstand. Pulu ia Tevita Vailahi maʻa e Kolisi Tonga. Teuteu ke nau sikalamu. Fakamaʻu e sikalamu, tolongi atu ki loto. Takai mai, Vailahi. Kia Halauafu. Halauafu. Ki he, ʻio, tauteaʻi ko e toi. Ko e tauteaʻi fakamaʻu e timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga ko e toi. Lea e toa. ʻAkahi mai pē Lea e toa, haʻu ʻauti. ʻI honau mita ʻe 10 pē. Pulu ia Tavake. Tavake. Tolongi atu. Toʻo lelei hifo pē hū ʻa e paletuʻa. Faʻu ai molo ʻa Toloa. Ko ena, mapaki atu pea mo Tavake. ʻOsi aʻu atu ki ai pea mo e toenga timi ʻa Toloa. Tautea. Tautea. Tautea e fakamaʻu e timi ko ia ʻa ʻAtele. Feinga ko ē ke heu e pulu. Ngāueʻaki e nima ʻi he ruck. Mākaʻi pē ia, mākaʻi pē ia ʻe Lea e toa. Tukuʻi mai pē ki he line out. Teuteu ke nau line out ai pulu ia Tavake. Tavake, tolongi hake. Tautea free kick. Ko e ʻuluaki hiki ko ia e hū ko ia ʻa ʻAtele. Lea e toa. Tautea free kick pē. Tepiʻi pē ia ʻe Lea e toa. Tuku atu ki loto kia Tavake. Tavake ki he hū. Fakapapā atu. Ko e hū fika nima ena. Saumaki. Tuku atu pē ki tuʻa. Toloa. ʻUnu atu ʻa Toloa ki he laine mita 22 ko ē ʻa ʻAtele. Laku mai, Saumaki, ʻene pē ke paasi ka ne feinga hangatonu ʻi atu. Tuku hifo ki lalo, ʻasi mai pulu ki tuʻa. Feinga mai ki ai ʻa Lea ʻa e Toa. Mafi. Haʻu kia Tavake. Tavake kia Kāinga. Kāinga kia Ngata. Ngata ena. Kei fute atu pē ʻa Ngata. Ngata. Feinga atu ʻa Ngata. Kei maʻu pē Toloa. Breakaway fika 6. ʻOku ʻi ai ʻa Lātū. Laku atu ʻa Toloa. Ko ena, Mafi. ʻOva ki tuʻa. Ko ena, tukuʻi atu ai pē kia ʻAisea. Ko e hangē ena ha souta. ʻA ia ko e hangē kiate au ko e souta, ē? Ko ena ko e lipooti. ʻIo, ko e tautea eni. Tautea ʻe fakamaau ʻa ʻAtele, ko e ngāueʻaki e souta. Mākaʻi pē ia. Mākaʻi pē ia ʻe Lea ʻa e Toa. Tukuʻi atu pē ki tuʻa. Tavake. Tavake. Tolongi atu. Ko ena, faʻu ai molo ʻa Toloa. Toloa. ʻIo, ʻoku ʻi ai e tautea maʻa Toloa. ʻOku ʻi ai e tautea maʻa Toloa. ʻEne pē, ko ena, kia Tuliki Fuka. Kei maʻu pē, Toloa ena. Tukituki fakafoueti atu ʻa Toloa. Tānaki atu e kau foueti. ʻOhofi atu. ʻOhofi atu. Offside. Ko ena, kei maʻu pē Toloa. Feinga atu pē ʻa Toloa. Tānaki atu e kau foueti. ʻIo. Toe ui ia he fakamaau e kapiteni. Kiʻi lahilahi e maumau lao ko ia e timi ʻa e Kolisi Tonga. Ko e offside. Fakafoki mai ki he mita 5. Kae fili ʻa Toloa. Lea ʻa e Toa. Tepiʻi pē Lea ʻa e Toa. Haʻu ai pē kia Tavake. Toloa. Haʻu kia ʻAtonio. Miloneti, taliʻi pē atu ki lalo. Toloa ena ʻoku ʻohokai ko ena he taimi ni. Feinga atu ʻa Toloa. Toʻi ʻe Saumaki. Saumaki. Feinga atu. Ko ena. Kei tukituki fakafoueti atu pē. Toloa. Feinga atu. ʻIo, mo e aʻu atu e fakamaau. ʻO tataʻo. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻA ia ko e hua fika 4, Paletuʻa. Toe taha ke kai ko ʻa Toloa. Taha ke kai ʻa Toloa ʻo 10, pea ke lau ke ʻaka fakahū. ʻIo, 10 ʻa Toloa ki he 7. Te ke lau ke ʻaka fakahū. ʻOatu ai pē ʻa e foʻi tataʻo kia ko ia kia Mōsese Taupaki. Pea mo Sione Afeaki, pea mo e kau mamata mai ko ia pea mei ʻIkale, pea mei ʻAmelika. Manga atu ʻa Mafi. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻo hū! Toe taha ke kai ko ia Toloa ʻo 12 ki he 7. 12 ʻa e timi ko ia Toloa ki he 7. Tau ʻi he tātāʻi tautolu ia e konga fakaʻosi. ʻI he konga ʻuluaki. Foki mai ki he halfway, Paula Halauafu. Tolopu māʻolunga mai ʻa Halauafu. Tō e pulu ko eni, Mafua. ʻAlu hake, aʻu atu ki ai pea mo e tifeni. Toʻo lelei mai pē ia e kāinga. Takai atu ki ai hafe, Leaʻaetoa. Fakasio, ko ena, Tavake. Tukutuku fakafoueti. Leaʻaetoa, ʻano ʻakahi mai ki mui. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Sakalia Naufahu. Feinga saiti atu ʻa Sakalia. Tali pē atu Filalo. Feinga maʻa Vailahi. Haʻu ai pē ki he hua. Vailahi. Laku atu. Ene pē matatolu ʻa Toʻoa, ka ne hangatonuʻi atu. Vailahi, kia Halauafu. Nounouʻi atu ʻa Pasikala. Feinga atu e hafe. Laku atu. Ko ena. ʻOsi taliʻi pē ia he. Ko ena, ʻio pē fakamaau knock on. Ko e sekeni, Semisi Toʻa. Te nau sikalamu ai pulu ia Leaʻaetoa. Te nau sikalamu, loto mita ʻe 22. Te nau sikalamu ʻi he loto mita ʻe 22 ko ia Toloa, pulu pē ia Toloa. Fakamaau e sikalamu. Tolongi atu pē ia ʻe Leaʻaetoa, takai mai Leaʻaetoa, toʻo ʻakahi māʻolunga mai. Tō e pulu ko eni. Toʻi mai ia ʻe Sepeti. Sepeti eni. Takai mai Sepeti. Afe atu ki loto. Sepeti. Kei maʻu pē ia. Taki mai ia Toloa. Taki mai ia ʻe Ngata. Taki mai ia Ngata. Maʻa Toloa. Mafi. ʻAkahi māʻolunga mai Mafi. Haʻu ai pē pulu ia ko eni ʻo ʻauti. Haʻu ai pē ʻauti. Teuteu ke nau line out ʻi he vahaʻa ko ia e laine halfway pea mo e laine mita 10. Konga kelekele ko ia ʻAtele. Ko e breakaway fika 6 eni te ne fakahoko ai line out. ʻA ia ko Pauli Tone. Ko Pauli Tone eni. Te ne fakahoko ai line out. Tolongi atu. ʻIkai ke maʻu lelei. Toe tuliʻi atu pē ia ʻe Vailahi. Tuku hifo ai pē ki lalo. Laku atu. Foʻi paasi ko ia. Pasikala. ʻIkai ko ha paasi lelei eni maʻa Pasikala. Kae sokaʻi atu pē ia. Toe tuliʻi atu ai pē ia ʻo feinga ʻAtele. ʻIo, toʻo ia Toloa. Toʻo ai pē Toloa. ʻAlu atu ai pē Toloa ia ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Toe aʻu ʻa Toloa ki he laine tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu hake kai ʻa Toloa, 17. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. 17, teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū. ʻUnu hake kai ʻa Toloa, 17. Teʻeki ke lau ke ʻaka fakahū, pea meia Mafi. Foʻi taʻetokanga ko ia pea mei ʻAtele. Ko eni ʻo hoko ai e toe aʻu e timi ko ia Toloa ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Mangaotomafi, ʻAkahi. ʻAlu atu, ʻikai ke ola lelei. Tuʻu maʻu ai pē Kai. 17 ʻa e Kolisi ko Tupou ki he 7 ʻa e Kolisi Tonga. ʻIo, toe pē ʻetau lau sekoni. Foki mai ki he laine halfway, toe pē ʻetau lau sekoni pea kakato e taimi ia. Hangē kiate au ʻoku ʻi loto e fika 23. ʻA ia ʻoku ʻi loto e fika 23 ko e Kolisi Tonga. ʻA ia ʻoku fetoki mai ki tuʻa Halauafu. ʻA ia ko Pasikala. Tolopu mai. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Toloa. Mo e kakato atu ko ia e konga ʻuluaki. ʻAkahi māʻolunga mai. Hapoʻi lelei atu pē he fika 14 ko ia ʻa ʻAtele. Feinga atu ki ai ʻa Vailahi. Nounouʻi atu e hua fika 4. Takai atu ʻa Vailahi. Laku atu ki loto. Pasikala. Kia Toʻoa. Toe fakafoki mai ki he māhanga ʻe taha. Tuku hifo ai pē ki lalo. Tuku hifo ai pē ki lalo. Takai mai ki ai ʻa Pasikala. ʻOkusitino. Haʻu ai pē nautolu ki tuʻa. Kia Sepeti. Haʻu ki he breakaway. Ki he kapiteni. Toutai. Tuku hifo ai pē ki lalo. Ko ena. ʻAlu atu. Laku atu. Ko e matatolu fika ʻuluaki ena. Laku atu. ʻAtele ki he tautuʻa, tafaʻaki fakahahake. Feinga huʻi atu e Toʻa. Taliʻi pē atu ki lalo. Loto mita 10 pē ena Toloa. ʻOsi kakato e taimi mei tuʻa. Laku mai ki loto kia Sakalia. Fakapapaʻi mai ʻa Sakalia. Toki feinga huʻi atu ʻe Sakalia. Tuku hifo ai pē he laine mita 22. Toʻo pē, pick and go atu ʻa ʻAtele. Laku mai, haʻu kia ʻOkusitino. Haʻu ki loto. Kia Sepeti. ʻUnu atu e Kolisi Tonga ki loto mita ʻe 22. Hū atu pea mo Pakalani. Feinga atu, Vailahi. Vailahi ena. Laku atu ki he matatolu fika ʻuluaki. ʻUnu atu. Vakalahi. Vailahi. Ko e Tevita Vailahi. Haʻu ki he hū ua. Ki ʻene pē hū ua ka ne paasi ka ne hangatonuʻi atu. Haʻu ai pē ki he kapakau. Taliʻi. Fakafoki mai ki loto, knock on ia ʻa e kapiteni. Pea mo e kakato ai pē ia e konga ʻuluaki. ʻA ia ko e tuʻu ia ʻa Kai he konga ʻuluaki, taki ʻa Toloa ko e 17 ki he 7 ʻa e Kolisi Tonga. Tau kiʻi break ai, ka tau toki foki mai ki heʻetau konga hono ua. kei fakaafeʻi atu ai pē ʻa e Tonga hono kotoa, moutolu ko ia ʻi he Paʻake Teufaiva. Fakamanatu atu ai pē ʻa e kenitini ko eni ʻi he tafaʻaki ko ia ʻi lalo ʻi he grandstand, ka ko e tafaʻaki ko ia fakatonga. Tafaʻaki ko ia ki he Ako Māʻolunga Sānite Luʻu. ʻOku fakafatongia atu ai ʻa e Frank Enterprises. ʻA ia ʻoku maʻu atu ai e Viral Ice Cream, ko e inu mokomoko, pea pehē foki he ice cream. Pea ko e ngaahi ice cream ko eni ko e uta foʻou eni naʻe toki tūʻuta mai pē. ʻA ia ko e fakamanatu pē pea mei he Frank Enterprises, ko mautolu eni, mau fakafatongia atu pea mei he Paʻake Teufaiva ʻi lalo pē ʻi he grandstand, tafaʻaki ko ia ki Sānite Luʻu. Mou lava atu ki ai, moutolu ko ia fiemaʻu fakamokomoko, mo tau kiʻi break ai he tau lahi ko ē ʻaho ni, ko e fakaafeʻi ia, ʻatā pē. ʻIo, tau foki mai pē tautolu ki he konga hono ua. Maluʻi mai e timi ko ia ʻa ʻAtele, tafaʻaki fakatokelau, kae maluʻi mai e timi ko ia ʻa Toloa, tafaʻaki fakatonga. ʻA ia, fetongi malaʻe. Ko e kai, kei taki e Kolisi ko Tupou. Ko e 17 ki he 7 ʻa e Kolisi Tonga. Teuteu ke kick off atu ʻa e Kolisi Tonga, ʻa ia ko Sosaia Pasikala. ʻA ia ko Sosaia Pasikala. ʻO, ko ʻOkusitino Pasikala te ne fakahoko ʻa e tolopu, hono kamataʻi mai ko ia ʻetau konga fakaʻosi, konga hono ua eni. ʻOkusitino Pasikala, tolopu māʻolunga mai. Aʻu, hapoʻi lelei atu pē ia e breakaway fika 7, ʻe Siale, tuku hifo pē ki lalo. Feinga atu kia Mafi, tuku atu kia Leaʻaetoa, ʻakahi mai Leaʻaetoa. Toʻo pē ia ʻe Sepeti. Hano kiʻi ʻaka fakatō mai ki mui. ʻIo, maaka ia Kāinga ia. Maaka Kāinga. Maaka ʻi pē he 22. Tepiʻi pē ia ʻe Kāinga. ʻAkahi māʻolunga mai ʻa ʻauti. Te nau line out ai ʻa ʻAtele ʻi heʻenau veʻe laine mita 22. Pulu ia ʻenau breakaway fika 6, Pauli Tone. Pauli Tone. Teuteu ke ne fakahoko e line out. Tolongi atu, toʻo lelei hifo pē ia. Faʻu e molo ia ʻa ʻAtele, pea ke nau lue mai. Lue mai pē ʻa ʻAtele, kei lue mai pē molo ko ia ʻa ʻAtele, kei lue mai pē ʻa ʻAtele, kei lue mai pē molo ko ia ʻa ʻAtele, lue mai pē ʻa ʻAtele, mapaki mai pea mo e fika 6, haʻu ai pē kia Moʻunga Leao. Ko ena, tuku atu ki loto. ʻAtele, feinga atu ki ai hafe, Vailahi. Tukuʻi atu ki he sēkeni. Tautea e fakamaau e timi ko ia ʻa Toloa. Tautea e fakamaau e timi ʻa Toloa. Pasikala. ʻAkahi mai e Pasikala ʻo haʻu out. ʻI he mita 10 ko ia ʻa Toloa, te nau line out ai, line out ki tafaʻaki fakahihifo. Pulu ia ʻa Tone. Pauli Tone. Tolongi atu. Toʻo pē ia e matatolu. Fakamaʻu ai pē ai. Vailahi. Laku atu ki loto. Toʻo pē ia. Toe feinga hangatonuʻi atu. Laku atu ki he kapiteni. Ki he kapiteni ena. Toutai. Haʻu ai pē ki he hua. Nounouʻi mai ʻa Pakalani. Vailahi. Laku atu ki he hua fika 5 ena. Tauteaʻi e fakamaau e timi ko ia ʻa Toloa. Tauteaʻi e fakamaau e timi ʻa Toloa. Kae fili kapiteni ʻa Tuimoana Tai. Tui Moana Tai, ko Pasikala ena. Mākaʻi pē Pasikala, ka ne ʻakahi mai pē ʻo haʻu ʻauti. Te nau laine ʻauti e mita 5 ki he laine tataʻo ko ia Toloa. Pulu ia Tone. Pulu ia Tone, ka ʻoku ʻi ai e tokotaha e timi ko ia ʻAtele ʻoku tokoto ʻi loto malaʻe. Taʻofi e taimi. ʻIo, hū atu ki loto ʻa e fika 21 ko ia ʻAtele pea mo e fika 22. ʻOku ou ʻilo ko e Sosaia Pasikala. ʻIa ko Sosaia Pasikala eni. Hū atu ki loto. ʻIo. ʻAli, fetongi mai pē ki tuʻa. Pauli Tone, teuteu ke laine ʻauti. Tolongi atu. Faʻu e molo ia ʻAtele. Kiʻi taʻofi mai e Toloa. Ka ko ena, kamata ke nau lue atu. Lue atu ʻAtele. ʻAlu atu. ʻOku ʻi ai e tautea maʻa ʻAtele. ʻOku ʻi ai e tautea maʻa e timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻOku ʻi ai e tautea maʻa e timi ko ia ʻa ʻAtele. Kae fili e kapiteni. ʻIo, ngali tepi pē ʻa ʻAtele. Tī Vailahi. ʻIo, faʻu e molo ʻa ʻAtele. Mole pulu ia. Nokoni ʻa ʻAtele ia. Te nau sikalamu, kae pulu ia Toloa. Mole pulu ki Toloa, ʻa ia ko e nokoni. Teuteu ke nau sikalamu, pulu ia Leaʻaetoa. Hafe ko ia Toloa. Teuteu ke fakamaau e sikalamu. Fakamaau e sikalamu. Toe faʻu foʻou pē, fakamaau, toe faʻu foʻou pē. Ko ena ko e sikalamu ena, pulu pē ia Leaʻaetoa, kei maʻu pē Toloa. Leaʻaetoa, fakamaau e sikalamu. Tolongi atu ki loto. Toʻo pē ia Leaʻaetoa, toe ʻakahi māʻolunga mai ki mui. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Sosaia Pasikala. Hangatonu ia ʻe Pasikala. Toki tuku hifo he loto mita 22, feinga atu ki ai ʻa Vailahi. Laku atu. Feinga tolongi atu ki tuʻa. Kei ʻoma ʻaupito mei he tauhoa mai ko ia, kau ki ai e tautea. ʻOku ʻi ai e tautea. ʻI ai e tautea ki ʻAtele. Kae lau. Kae fili e kapiteni. Fili e kapiteni. ʻIo, fili e kapiteni ke nau Feinga ki he kolo. ʻA ia ko e ʻaka tautea ko eni, ʻamanaki ke fakahoko ia ʻe ʻOkusitino Pasikala. Senitā ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Tuʻu ko ē kai ke taki pē ʻa Toloa ko e 17 ki he 7 ʻa e Kolisi Tonga. Ke taki pē Kolisi ko Tupou ko e 17, 17 ki he 7. Holomui mai. Pasikala. Manga atu ʻa Pasikala. ʻAkahi. ʻAlu atu hala. ʻIkai ke hū. ʻIkai ke ola lelei ʻaka ko ia. Fakatokangaʻi ʻoku teuteu ke hū atu ʻa e fika 19 ko ena Toloa. ʻA ia ko Tulikihakau. Hū atu ki loto. ʻA ia naʻe hū atu ia fetongi mai breakaway fika 7 ʻa Siale. ʻEke, tolopu mai Toloa. Haʻu māʻolunga. Hapoʻi lelei atu pē ia ʻe Sēpeti. ʻAkahi māʻolunga ki ʻolunga. Humu pē ʻo fakafofonga ai pē ʻa Tele. Mo e aʻu atu ko ia ʻa Toloa, toʻo lelei hifo e pulu. Ko ena, Kāinga, kiʻi saiti pē ʻa Kāinga ka ne vaʻingaʻi mai tafaʻaki fai hifo. Tuku hifo ai pē ki lalo. Laku atu ki loto, Toloa. Feinga tukituki atu pē ʻa Toloa. Ko ena, Toloa ena. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ʻAtele, ʻikai ke roll away. Leaetoa. Mākaʻi pē ia ʻe Leaetoa, tukuʻi mai pē ki he laine ʻauti, mita 10 ko ia ʻa ʻAtele. Teuteu ke nau laine ʻauti ai, pulu ia Tavake. Tavake. Tolongi atu. Toʻi lelei hifo pē ia ʻe Toloa. Toʻi lelei hifo pē ia ʻe Toloa. Ko ena, kei lue pē molo ko ia Toloa. Kei lue pē, kei lue pē, kei lue pē. Holoki hifo ai pē molo, ko ena Leaetoa, kei maʻu pē Toloa. Hū atu pea mo e breakaway. Tautea ʻe fakamaau ʻa Toloa ka hū mei tafaʻaki. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia Toloa, ko e hū pea mei he tafaʻaki. Mākaʻi pē ia ʻo tuku mai ki tuʻa. Out. Pauli Tone, ke ne fakahoko e laine ʻauti. Tolongi atu. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia Toloa. Tautea ʻe fakamaau e timi ko ia Toloa. Toe ʻunuʻunu atu pē ʻa ʻAtele ki he loto mita ʻe 10. Pauli Tone ai pē, teuteu ke ne fakahoko e laine ʻauti. Tolongi atu. Toʻo lelei hifo pē ia. ʻIo, faʻu ʻenau molo. Mapaki atu pē mo e kapiteni. Mo Tuimoana. Tuimoana Tai. Laku atu. Ko e matatolu fika ʻuluaki ena. Kei fute atu pē. Kei fute atu pē. Toki tuku hifo ki lalo. Feinga atu kia Vailahi. Nounou ia atu e hua. ʻO na hangatonuʻi atu. Offload, toe fakafoki pē kia Vailahi. Vailahi, feinga saisaiti atu. Toʻi pē ia. Kei ʻAtele pē. Feinga atu ki ai. Tānaki atu e kau foueti. ʻI heni pē. Hangatonuʻi atu. Takai mai ki he hafe. Laku mai, haʻu ki he matatolu. Tautea e fakamaau. Tautea e fakamaau e timi ko ia Toloa. ʻIkai ke roll away. ʻIo, ngali tepi pē heni ʻa ʻAtele. Ko ena. Tevita Vailahi. Tepiʻi pē ia. Tukuʻi atu ki he kapiteni, kia Tuimoana Tai. ʻOsi taliʻi, tuku hifo ai pē ki lalo. Feinga atu. Laku mai. Laku mai, ko ena, ko e hua fika 4 ena. ʻAtele, Vailahi. Toʻo. ʻIo. ʻIo, kiʻi taimi ai. Kae fai ha sio ki he fakamaau. ʻIo, haʻu ai ʻa ʻAtele ki he laine taʻotaʻo, taʻotaʻo. Tā ke kai ʻo 12. Tā ke kai ʻo 12, pe ke lau ke ʻaka fakahū. 12 ki he 17. Tau ʻi he ʻunuʻunu ʻa tautolu ki he kuata fakaʻosi. Ka ko ena, hū atu ki loto ʻa e huka talifaki. Ko Sione Lolo. Holomui mai. Mangatu, ʻAkahi, ʻalu atu, ʻo hū. Ko e taha ke kai ko ia ʻa e Kolisi Tonga, ʻo 14, 14 ki he 17 ʻa e Kolisi ko Tupou. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 17 ki he 14. Kei taki pē ʻa Toloa, ko e 17 ki he 14, lea e toa, pea mei he halfway. Kamata atu e vaʻinga pea mei he laine halfway. Tolopu māʻolunga atu. ʻIo. ʻIkai ke mita 10 ka naʻe hapoʻi pē ʻa ʻAtele. Hoko atu ai pē vaʻinga ia. Vailahi. Tuku mai ki he, ko e matatolu talifaki ena ʻoku ʻi loto. Ko ena matatolu ena fute atu. Vailahi. Haʻu ai pē ki he huka talifaki. Vailahi. Laku atu. ʻAno kiʻi tukuʻi mai ki mui. Haʻu, ʻova e foʻi ʻaka ia ko ia. Toe fakafoki mai ki he vahaʻa ko ia e laine halfway, pea mo e laine mita 10, konga kelekele pē ko ia ʻa ʻAtele. Teuteu ke line out ai e timi ʻa Toloa. Pulu ia Tavake, maʻa Toloa. Tolongi atu ʻe Tavake, toʻo lelei hifo pē Paletuʻa. Tuku ia ki loto kia Mafi. Mafi kia Ngata, Ngata kia Kakau Fakatuʻi. Lakulaku atu ai pē ʻa Toloa ia, Kāinga. Feinga huʻi mai pē mo Kāinga, kae feinga offload. Pea fakamaau naʻe knock back. Kei hoko atu ai pē vaʻinga ia. Feinga atu ki ai ʻa Mafi. Laku mai ʻa Toloa. Haʻu ai pē, hao mai ʻa Paletuʻa. Toki tali atu ki lalo. Feinga mai, ko ena. ʻOva Toloa ki tuʻa. Tuku atu ai pē. Haʻu atu pē mo e tifeni. Kei maʻu pē Toloa. ʻUnu atu pē ʻa Toloa ki loto mita 22 ko ʻAtele. ʻAtonuʻi atu. Kei maʻu pē Toloa. Tavake. Leaʻaetoa. Laku mai kia Kāinga. Kāinga. Ka ke maʻu lelei ʻa e Lolomanaʻia. Tonu e fakakaukau ia. Ka naʻe maʻu lelei ʻe Lolomanaʻia. Knock on ia ʻa Lolomanaʻia. Mole e faingamālie ko ia Toloa. ʻA ia ko e fili. ʻA ia fili ʻAtele ke nau sikalamu. Fili ʻAtele ke nau sikalamu, pulu ia Tevita Vailahi. Mita 95 ki he laine ʻauti tafaʻaki fakaifo. Mita 10 ki he laine tataʻo ko ia ʻAtele. Matangi kolo ena ʻAtele. Tolongi atu. Laku atu. Pasikala. Sasi ia. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Ngata. Laku atu ki tuʻa. ʻIkai ke maʻu lelei. Toe foki mai ki ai ʻa Toloa. Foki mai ki ai ʻa Toloa. Laku mai, Toloa. Kei maʻu pē Toloa. Toe knock on. Fakafoki mai he fakamaau ki he knock on. Te nau foki mai ʻo sikalamu. ʻI he laine mita 22 ko ia ʻAtele. Kae pulu ia. Pulu ia ʻa Tevita Vailahi. Tōtō atu ki loto e fika 19 ko ia Toloa. ʻA ia. Ko e 19 eni ʻe taha. Hū atu ki loto. Tuliki Hakau. Fetoki mai ki tuʻa. Fakamaʻu e sikalamu. ʻAno pomuʻi māʻolunga ki ʻolunga. Kāinga. Knock on ia Kāinga. Toʻo lelei pē ia ʻe Pasikala. Haʻu ai pē ʻa ʻAtele ia. Tukuʻi mai pē ki tuʻa. Ko ena. Haʻu. Haʻu ai pē ia ʻo ʻauti. Tēkoloʻi mai pē ʻo ʻauti. Tēkoloʻi ko ia ʻIo. Ko ena. ʻIo. Tauteaʻi e fakamaau. Tauteaʻi e fakamaau e timi ko ia Toloa. Tauteaʻi e fakamaau e timi ko ia Toloa. Tautea ko eni mita 90 ki he laine tataʻo ko ia Toloa. Ko e toe eni pe ko e hā e fili. Toe eni pe ko e hā e fili ko ia ʻa e Kolisi Tonga. Kapiteni, Tuʻimoana Tai. Ka ko ena, ngali tepi pē. Tepi pē ʻa Vailahi. Nounou ia kia Sakalia. Naufahu. ʻAtele, tuki fakafōueti atu ʻAtele. ʻAlu atu. Kei nounou pē. Ko e kau lele paoa ena ʻa ʻAtele ena. Tukituki fakafōueti atu ʻa ʻAtele. Mapaki atu. Ko ena, kiʻi tifeniʻi mai ʻe Toloa. Tekelele mai ki mui. Ko ena. ʻAtele. Ko ena, tukituki fakafōueti atu ʻa ʻAtele. Ko ena. Kei maʻu pē ʻAtele. Fakapapaʻi atu pē ki loto kolo. Haʻu ai pē ʻa ʻAtele ia. Tuku mai. Haʻu ai pē ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Haʻu ai ʻa e Kolisi Tonga ki he laine tataʻo, tataʻo. ʻAlu hake e kai ʻo 19. 19 ki he 17, teʻeki ke lau ki ai ʻaka fakahū. Kei toe lahi pē taimi ia. Ko e tuʻu e taimi ni, kei toe lahi pē taimi ia. Toe eni ʻaka fakahū. Teuteu eni ʻaka fakahū, Sepeti Taufa. Sepeti Latu, ke ne fakahoko ʻa e ʻaka fakahū. Mita 4 ki he laine ʻauti tafaʻaki fakahihifo. Kiʻi angiangi fakatokelau hahake mai Mataki. Manga atu. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻikai ke ola lelei ʻaka ko ia. Tuʻu maʻu ai pē kai, 19 ʻAtele, ki he 17 ʻa Toloa. Tau ʻunu atu tautolu ki he kuata fakaʻosi eni. Foki mai ki he halfway. Tuʻu e taimi ni, kei toe lahi pē taimi. Toe ʻetau miniti ʻe 10. Toe ʻetau miniti ʻe 10. Kau ia he naʻa mo e ʻOlopeleki. ʻIo. Tolopu māʻolunga mai. Hapoʻi lelei pē ia ʻe Vailahi, Tevita Vailahi. Feinga atu. ʻAkahi māʻolunga mai. ʻAnau tuli mai. ʻIkai ke maʻu lelei. Ko e tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia Toloa ko e offside. Tauteaʻi he fakamaau e timi ko ia Toloa ko e offside. ʻIkai ke hapoʻi lelei ia ʻe Lolomanaʻia. Kae fili e kapiteni. Kae fili e kapiteni. Mākaʻi pē ia. ʻAkahi māʻolunga mai ʻo haʻu ʻauti. Fetongi atu ki loto, hū atu ki loto ʻa e fika 23 ko ia Toloa. ʻA ia ko Taukapo. Hū atu ʻa Taukapo ki loto, fetongi mai ʻa Mafi. Pauli Tone, tolongi atu. Faʻu e molo ia ʻa ʻAtele. Faʻu e molo ʻa ʻAtele, feinga ke nau lue atu. Lue atu pē molo ko ia ʻa ʻAtele. Kei lue atu pē molo ko ia ʻa ʻAtele. Kei lue atu pē loto mita 22 eni. Mapaki atu pea mo Tevita Vailahi. Tevita Vailahi ena. Kakalo atu. Taliʻi ʻa e tekelele mai ki mui. Feinga atu ʻa ʻAtele. Nau tukituki fakafoueti atu. Ko ena. ʻAtele. Nau tukituki fakafoueti atu ʻa ʻAtele. Mita ʻe 2 nai. Ki he laine tataʻo. ʻAtele. Feinga atu ʻa ʻAtele, kei tifeniʻi mai pē ia ʻe Toloa. Tauteaʻi e fakamaau e timi ko ia ʻa ʻAtele. Tauteaʻi e fakamaau e timi ko ia ʻa ʻAtele. Ko e toi. Kae fili ko ia ʻa Toloa. Tuʻu ko e kai, 19 ʻAtele, 17. Mākaʻi pē ia, ʻaka lelei ʻaupito eni meia Lea ʻAetoa, ʻakahi mai ʻo haʻu ʻauti. Mita 10 pē ko ia, mita 10 pē ko ia ʻa Toloa. Laine ʻauti tafaʻaki faka-Hihifo. Pulu ia Tavake. Toe miniti ʻe 6 mo e konga. Tavake. Tolongi atu. Faʻu ai molo ia Toloa. Ngali lue ʻa Toloa. ʻIo, knock on. Knock on ia Toloa ia. Te nau sikalamu, pulu ia ʻAtele. Te nau sikalamu, pulu ia ʻAtele. Ko e pulu ia ʻe hafe. Hafe ko e Kolisi Tonga, Tevita Vailahi. Toe ʻetau miniti ʻe 5 mo e konga. Tekelele mai Toloa. Toʻo pē ia ʻe Vailahi. Laku atu kia Pasikala. Laku atu. Huʻi atu he sekeni. Sekeni ko ia ʻa ʻAtele. ʻAno ʻa foʻi ʻaka ko ia. ʻIo, toe maʻu pē ʻAtele. Tukuʻi atu ki tuʻa. Ki he kapakau. Nau toki tuku tataʻo, ko e kapakau ena ʻAtele. Tali atu ki lalo. Feinga atu ki ai ʻAtele. Vailahi. Haʻu ai pē ʻAtele ia. Foʻi tauteaʻi he fakamaau. Offside. Tauteaʻi he fakamaau timi ko ia ʻa Toloa ko e offside. Toe pē ʻetau tātaiku eni e taimi. Tātaiku eni e taimi. Ko e hā e fili ko ia ʻa ʻAtele. Ko e tātaiku eni e taimi eni. Pea ʻAtele te nau feinga ki he kolo. Teuteu ke fakahoko e ʻaka tautea ko eni ʻe Sepeti Latu, leʻo kolo ko ia, leʻo kolo. Sepeti Latu. Ke sio fakamamaʻu ki he kolo. Manga atu ʻa Sepeti, ʻakahi, ʻalu atu, ʻo hū. Ko e taha ko e kai ko ia ʻa ʻAtele. ʻO 22 ki he 17. 22 ki he 17. 22 ki he 17. ʻA ia ko e tuʻu ia he taimi ni. Toe ʻetau miniti ʻe 3. Taki ʻa e Kolisi Tonga, 22 ki he 17 ʻa e Kolisi ko Tupou. Lea ʻa e Toa, hafe ko ia Toloa, teuteu ko ʻene kamata atu e vaʻinga pea mei halfway. Kolopo atu, Lea ʻa e Toa, teka atu, ʻalu atu, ʻalu atu ʻo ʻova. Te nau foki mai ʻo sikalamu. Te nau foki mai ʻo sikalamu he laine halfway. Tātaiku ʻene taimi eni. Tātaiku ʻene taimi. Teuteu ke sikalamu. Toe pē ʻetau miniti ʻatautolu ʻe 2, pea kakato e taimi. Pulu ia Tevita Vailahi. Fakamaʻu. Tolongi atu ki loto. Laku mai. Haʻu ai pē ki he sekeni ʻAno hangatonuʻi mai. Tuku hifo ai pē ki lalo. Toʻo pē ia ʻe Vailahi. Laku atu. Tuku atu ki loto. Tukutuku fakafoueti atu ʻa Tele. Ko ena. Toe ʻAno hangatonuʻi atu. Tuku mai ki loto ki he fika 17. Kei ʻunu atu pē ʻa Tele, feinga atu e hafe. Vailahi. Laku atu. Ko ena, ko e fika 22 ena. Toe toʻo pē ka ne hangatonuʻi atu. Feinga atu ʻa Tele. Kei laku mai pē ʻa Tele. Tuku mai kia ʻOkusitino. Pasikala. Mole pulu ia ki Toloa. Toʻo mai ʻe Lea ʻe Toa. Laku atu ʻa Toloa. ʻAi e foʻi ʻaka toe hapoʻi pē ia. Toe toʻo pē ia ʻe ʻAtele. Ko ena, ʻAtele. Toe pē ʻetau lau sekoni pea kakato e taimi. Tevita Vailahi. Tevita Vailahi. Tevita Vailahi. Laku atu. Tuku atu ki loto. Laku mai. Tevita Vailahi. ʻAno ʻakahi māʻolunga ki mui. Nau tuku tataʻo atu ki ai. Hapoʻi lelei pē ia. Mo e aʻu atu ki he tifeni ko ia ʻAtele. Lea ʻa e Toa. Hapoʻi lelei pē ia. Takaiʻi atu he fika 14 ko ia ʻAtele. Fakafoki mai ki loto. Kakato atu taimi mei tuʻa. Kakato atu taimi pea mei tuʻa. ʻUnu atu. Laku mai. Takai atu mo e fika 21. Taliʻi ai pē ʻo haʻu ki tuʻa. ʻO ʻauti. Pea mo e kakato ai pē ia taimi. Kuo ikuna he Kolisi Tonga ʻa e sila ki he 2020. ʻA e feʻauhi ko ia ʻa e sinia ʻaki e kai ko e 22 ki he 17 ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻE toe foki hē ʻa e sila ko ia ʻa e sinia ki he Funga Manamoui ki ʻAtele. ʻAki e kai 22 ki he 17 ʻi he vaʻinga mātuʻaki mālie ʻaupito. Pea ko e kakato ia e taimi, kuo ikuna ia he Kolisi Tonga, tau teuteu atu pē tautolu ia hē, ki hono foaki ko ia ʻo ʻetau ngaahi pale. Kātaki, kātaki Kolisi Tonga. PJ, PJ. Mālō atu, mālō ʻaupito. Mālō, kole atu ke lava pē, ke lava mai ʻa e foaki ʻetau pale. Timi ʻa Kolisi ko Tupou, timi ʻa Kolisi Tonga, mo kātaki ʻo lava mai ki loto. Fakafofonga ʻo e Grade 4 ʻa e Liahona High School pea mo e Kolisi Tonga, kātaki mo lava mai, kae kamata ʻetau foaki talo. Kātaki, ʻetau pale, ke maʻu ke foaki. Grade 4 side. ʻI ai ha fakafofonga mei he Ako Māʻolunga Liahona, kātaki, haʻu mai ʻo maʻu atu e pale ʻo e Grade 4. Ko e ua, foaki ia ki he Kolisi ko Tupou, ki he Kolisi Tonga, fakamolemole, fakafofonga mei he Kolisi Tonga. Foaki pale paʻanga ʻe 700, ko e ua ʻi he feʻauhi ʻa e Grade 4A, ko e fakafofonga mei he Kolisi Tonga, maʻu e pale ʻo e Grade 4A. Ko e ikuna ʻo e feʻauhi ʻa e Grade 4A, pale paʻanga ʻe 1000 pea mo e ipu, foaki ia ki he Liahona High School. Ko e fakafofonga mei he Liahona High School. Ko e feʻauhi ʻa e Grade 5. Feʻauhi ʻa e Grade 5. Ko e ua, pale paʻanga ʻe 700, foaki ia ki he Liahona High School. Ko e fakafofonga ʻi he Liahona High School, maʻu e pale, pale ua. Ko e feʻauhi ʻa e Grade 5. Ko e ikuna ʻo e feʻauhi ʻa e Grade 5, foaki e pale paʻanga ʻe 1000 pea mo e ipu, foaki ia ki he timi ʻa e Kolisi Tonga. Tau hoko ai pē ki he feʻauhi ʻa e Under 18, feʻauhi ʻa e Senior Grade. Ko e ua, foaki ia ki he timi ʻa e Kolisi ko Tupou, paʻanga ʻe 4000. Kātaki ha fakafofonga ʻo e timi ʻa e Kolisi ko Tupou ʻo maʻu atu e pale. Fakafofonga e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, fakamolemole, maʻu atu e pale, paʻanga ʻe 4000 ki he ua ʻi he feʻauhi Under 18, 2026. Ko e ikuna ʻo e feʻauhi Under 18, pe ko e Senior Grade, ki he 2026, foaki ai e pale ko e paʻanga ʻe 5000, pea mo e ipu foaki ʻe he fakatahaʻanga kau puleako, foaki ia ki he timi senior ʻa e Kolisi Tonga. Fakamālō atu Taʻahine Pilinisesi, fakafaingamālie e taimi kae foaki ʻa e ngaahi pale ʻo e kau ikuna ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou kole fakamolemole ki he ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo, fakamolemole ange muʻa, fie matamuʻa, kae tō ange ha koloa, mo ha lea fakamālō ʻo e ʻaho. Pea ka hili ia ʻoku ou kole ki he Faifekau, Taniela Manuofetoa, ke fai ʻetau lotu tuku, pea tau toki mātuku ʻi he efiafi ni. ʻEiki Palēmia Leʻoleʻo. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he Taʻahine Fakaafe Fakalāngilangi ʻAho, Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala, Tuʻimatamoana Fanakavakilangi Tukuʻaho. Pehē ki he Taʻahine Pilinisesi ʻofeina, kae pehē ki he houʻeiki minisitā, kau puleako, mātuʻa tauhi fānau, tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻi heʻene taki mai ʻetau fononga pea tau aʻusia e fakaʻosinga ʻo e feʻauhi ʻa e ngaahi kolisi ki he taʻu 2026. Pea ʻoku mahino mai ko e melino ʻoku ʻi heʻetau fānau pē ka ko e meʻa tēpū ʻenau fiefia. Fakafofongaʻi atu e ʻEiki Minisitā Ako, kae pehē ki he kau puleako, kae pehē ki he kōmiti, mo kinautolu kotoa ʻoku kaunga tonu ki he fokotuʻutuʻu e polokalama ko eni, ʻa e fakamālōʻia e Feituʻuna Taʻahine Pilinisesi Kalauni, ʻa e lava ke ke meʻa mai fakataha pea mo e Taʻahine Pilinisesi ʻofeina, ke fakalāngilangiʻi ʻa e feʻauhi ko eni ʻoku fakahoko. ʻOku ʻi ai e fakamālō mo e loto houngaʻia moʻoni, ko e meʻa tēpū ko ʻetau tuʻu fakataha ke teke ʻa e talēniti ʻetau fānau. Ko e talamonū atu ki he ngaahi timi, ko nautolu e ikuna ʻo e ʻaho ko eni, kae pehē ki he ngaahi timi naʻe ʻulungia, ʻoku ʻikai ko e ʻosi eni. Ka ʻoku mahino mai ʻa e fakalakalaka mo hono pouaki ke teke homou talēniti, ko hono ʻuhinga ko homou kahaʻu, ʻikai ngata ai, ka ko e fonua fakalūkufua. Ko ia ʻoku pehē ʻa e kiʻi lea fakamālō ʻi he loto houngaʻia moʻoni, leveleva e malanga kau tatau atu. Fakamālō ki he ʻEiki Tokoni Palēmia, Palēmia Leʻoleʻo, ʻi he fakakoloa e ʻaho pea mo e lea fakamālō. Kole atu ki he timi ʻa e Kolisi ko Tupou, Pita. Timi ʻa e Kolisi ko Tupou, mou tuʻu ai pē ai fai ʻetau lotu. Kole atu ki he timi ʻa e Kolisi Tonga, fakamolemole, mou lava mai ke fai ʻetau lotu. Mou tangutu hifo ai pē ai Pita. Pita, timi ʻa e Kolisi ko Tupou, mou nofo ai pē ki lalo ai. Fakamālō atu ki he timi ʻa e Kolisi Tonga, timi ʻa e Kolisi ko Tupou. Fakamolemole, ka tau fakaʻosi ai leva ʻa e feohiʻanga ʻo e efiafi ni, kole ki he puleako leʻoleʻo ʻo e Kolisi ko Tupou ke fai ha lotu maʻa kitautolu, Faifekau Simon Tā Paongo. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ʻoku ʻaʻau ʻa e lāngilangi. Ngeia homau ngaahi talēniti hono kotoa pē, ke ʻaʻau ʻa e lāngilangi ʻo e ikuna ʻo e ʻaho ni. Talēniti ʻo ʻemau fānau, Fale ʻo Tupou, houʻeiki, fānau ʻa houʻeiki. Tokoni Palēmia, kau minisitā, kimautolu hono kotoa pē. ʻOku mau hapai atu ʻa e langi, hapai atu ʻa e ikuna kāfakafa ʻo e efiafi ni. Ke ʻa e ʻAfiona pē ʻa ʻemau kotoa, ke ʻa e ʻAfiona pē ʻa e fiefia, ke ʻa e ʻAfiona pē ʻa e langilangi. Maʻu atu ā kimautolu, ʻemau tutuku, pea mau tutuku ʻi he kelesi pea mo e melino ʻa e ʻAfiona. Mau kole kotoa e ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ka ko homau Fakamoʻui. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua, feohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kimautolu kotoa pē ʻo ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau ʻEiki koe, ko e falalaʻanga mo e ʻofa ki Tonga. ʻIo, ko e fasi fakafonua ia fakakakato ai pē ʻetau polokalama fakamafola lea angatonu ko ia ʻo e houa ni pea mei he Paaki Teufaiva. Fakafofongaʻi atu pē ʻa e timi ngāue ko ia pea mei he Paaki Teufaiva, ʻa e Letiō mo e Televīsone Tonga. Fakafatongia atu ai ʻa Francis Mailangi, Hiuta Minoneti, pehē foki ʻa Vaimoana Lautaha Moli, ko Soni Lama, pehē foki kia Soakai ʻAkimeta, ko au Kervin Lea, te mau tatau atu hē, kae mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai ka mou meʻa.